Tarrayt-agi. Tezwit-agi n yiḍebbalen i d-nesla, neɣ i d aɣ-d-tewwi terbaɛt n At Sedqa n Iwaḍiyen seg At Reggan. Ad awen-nini s nnecraḥa nebra i wurfan, s wul zeddigen am waman, ara d-nemlil yid-wen di tiremt-agi ara d aɣ-d-iṣaḥen yid-wen. D tadwilt i d awen-thegga tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt, beddemma ad nesfuglet lɛid tamecṭuḥt, lɛid taseɛdit tamerbuḥt, ara nbarket merra Imaziɣen-nneɣ di rebɛa tɣemmar n ddunit. D yiwen wahil d amesbaɣur ara yilin ilmend n lɛid tamecṭuḥt, wa i d-irafeq di tedwilt-agi umeddakel-nneɣ Rafiq Tudaft Umarini. Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-im, a Jeǧǧiga, ṣaḥa lɛid yakk ixxamen-agi, nsawal akkagi s lferḥ d lehna, ad nekcmet s ixxamen-nwen, d yiwen wass i ixulfen yakk ussan, d yiwen wass anda wi d-wjeb akka ad nefreḥ, ɣas walama yella wacu i d-illan, d yiwen wass ur icuban ara yakk ussan, akkagi nextar ass-agi ad nilit yid-wen, ad nekcmet s ixxamen-nwen s lɛezza d lḥerma, s wul zeddigen, akkagi akk d inebgawen daɣen n lḥerma i yextaren daɣen amaṭṭaf wis rebɛa akka ad ilin yid-neɣ, ad nesfuglet lwaḥid lɛid taseɛdit, a Jeǧǧiga. Ncallah, ara nbudd merra i wigad i d aɣ-d-yettwalin merra di tedwilt-agi. Dɣa nniɣ-t-id d inebgawen n lḥerma, akka i d-yenna umeddakel-nneɣ Rafiq Tudaft, ara yilin yid-neɣ ass-agi, ad nekcmet s ixxamen-nwen d imnayen n lxir, d ṣṣbuḥ lɛali, d lɛid, d leɛwacer, ad nekcmet s ixxamen-nwen s wayen yelhan, s lferḥ, s wayen merra ara yesduklen tiwaculin, imi ass n wass-agi d ass i tettemlili tasa d way turew, d inebgawen d udmawen i tettwalim deg tsura, deg umezgun, i tẓerrem akka, i tḥemmlem aṭas, i d-yusan i wakken ad ssikkin ass yecban ass-agi yid-wen. Dɣa s lferḥ d ameqqran ara s-iniɣ i Massa Ǧaɛud Wiza, nettat d taɛeggalt n terbaɛt Tifirellas Idurar. Azul, ɛeslama-inem a Lwiza, lɛid-im taseɛdit tamerbuḥt. Ɛeslama-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen merra, ṣaḥa lɛid n wigi akk d-yellan dagi zdat-neɣ, plateau. S-nniɣ ṣaḥa lɛid i Izzayriyen merra s umata, i yeɣriben, i yeqriben, i imuḍan akk anda ma llan. Ncallah. S-nniɣ ṣaḥa lɛid-nwen merra. Tanemmirt tameqqrant. Ad d-yuɣal yal aɣrib s axxam-is d lehna, ncallah. Ncallah akka d-nniɣ, nessaram ccfa s lɛejlan i yakk wid i yeṭṭfen tasga, ama deg lemmusen n tujya, ama deg yexxamen-nsen, ncallah ccfa s lɛejlan. Akka, dima d inebgawen-nneɣ lḥerma, yiwen gar udmawen i nessen aṭas, labeɛda di lecna, d yiwen uɛeggal gar iɛeggalen n yidles, ad d-iniɣ akked lfen azzayri, Ḥakim Aqbayli, si Sidi Ɛic, Bgayet. Azul, merḥba yes-k, ṣaḥ lɛid-ik. Azul fell-awen, ṣaḥ lɛid-nwen merra, aɛṭikum ṣṣeḥḥa pour l'invitation. Jeǧǧiga, Waḥid Rafiq, ad s-iniɣ i lɛid imaziɣen merra, ṣaḥa lɛid-nwen, widak yellan da, widak-nni n lebḥer, ncallah ad tesɛeddim yid-neɣ lweqt li yelhan, ncallah. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Am akken ara tili yid-neɣ, ma nniɣ-d ccnawi, tilawin, tibuɣarin, urar n lxalat, Massa Cerfuḥ, d yiwen wudem i ikecmen s ixxamen-nwen, i yettikkin di lfuruḥ-nwen, di ṭṭharat, neɣ di zzwaǧ, neɣ di lfuruḥ nniḍen. Dɣa umi ara nini Massa Cerfuḥ, Nna Wnisa, lɛeslama-inem, ṣṣeḥḥa lɛid-im a Nna Wnisa. Ṣaḥa lɛid-nwen, akken tellam dagi, ṣaḥa lɛid akk Izzayriyen, ṣaḥa lɛid imuḍan, ttmenniɣ-asen ccfa d ddwa, ttmenniɣ-asen lehna, aserbeḥ lɛid i yiɣriben akken llan. Akk i tmurt n Lezzayer, igad aɣ-iqerben, igad aɣ-d-yettwalin, lɛid-nwen kunwi d tamerbuḥt, ncallah. Ncallah ad d-ittaf kul aseggas bxir. Akkagi, tanemmirt-im a Nna Lwiza, a Nna Wnisa, ṣaḥ lɛid-im. Daɣen, bla ma nettu d yiwen wudem, ma nenna-d Remḍan ad d-nini dɣa isem-is, ma nenna-d lfuruḥ ad d-nini isem-is, ma nenna-d ama d ixxamen n umezgun, d ixxamen n yidles, dima, dima tessekcam, ad d-iniɣ, nnecraḥa d taḍsa ar wulawen-nneɣ, tagi, ḥṣiɣ akk amek ad s-id-iniɣ, meɛna ad s-id-iniɣ kan akkagi. A Ǧamila Talǧudit, azul, merḥba yes-m, ṣaḥḥa lɛid-im. Ǧamila Buɛanem. Azul fell-awen, ṣaḥḥa lɛid-nwen, Jeǧǧiga, Rafiq, ṣaḥḥa lɛid akk wid i ɣ-d-yettwalin, inselmen s umata anida ma llan, Lezzayer, kif kif Lezzayer akk akken ma tella, u ṣaḥḥa lɛid akk ixeddamen akk n TV4, akk wigad yellan akk dagi yid-neɣ ar kulli. D lɛid i ɣ-d-yawin lehna d talwit, ncallah. D ayen i nessaram, a Ǧamila, u d ayen daɣen i nessaram yakk lumma tineslemt anda ma tella, aha, a Jeǧǧiga, akka d-nenna, yiwen wahil d amerkanti ass-agi. Yiwen wahil d amesbaɣur, ur tettuɣ ara ad iniɣ d akken tadwilt-agi d yiwet n terbaɛt, nekkni aql-aɣ ad d-nettban, d yiwet n terbaɛt tameqqrant i d-yellan i wakken ad xedmen yid-wen deg wass-agi n lɛid, dɣa ad d-smektiɣ ad iniɣ lɛid taseɛdit tamerbuḥt merra i wigad ixedmen deg wass yecban ass-a, i wakken ur yettili ara lexṣaṣ, i wakken i tiwaculin irkelli ad sɛeddit di sser, d liser, di tumert. Yal yiwen, ncallah, ad t-sɛeddi akken yebɣa. Iɣriben ad d-uɣalen, ncallah, s ixxamen-nsen s lferḥ, d lehna, d liser. Imuḍan, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Akken i d-nniɣ, dɣa di tazwara, imi ad uɣaleɣ ɣer Massa Cerfuḥ, Nna Wnisa, ɛziz yisem-agi, d isem n jida, fell-as yeɛfu yerḥem. Nna Wnisa, ma nehder-d ɣef wurar n lxalat, afennan s umata, ala beɛda di lfuruḥ yecban tigad-agi, yettili yeqqar anɛam yerbeḥ ad d-aseɣ, dɣa kemmini d yiwet i ixeddmen ama d tibuɣarin, ama d timeɣriwin, u leɛwam-agi ineggura uɣalent-d s ṭṭaqa, a Nna Wnisa. Awal ɣur-m. Nɛam, leɛwam-agi ineggura yuɣal-d am zik-nni. Timeɣriwin uɣalent-d leɛwam-a niqal kan s disc-jockey-agi xeddmen. Mi tura tuɣal-d teqbaylit ar laṣel-is, ncallah, yuɣal-d wurar lxalat, tuɣal-d tmedyazt taqbaylit. Mi ara tili tmeɣra, ttḥemmilen abendayer, ttḥemmilen tibuɣarin n teqbaylit. Nettruḥu anda ɣ-d-ɛerḍen, nxeddem timeɣriwin, nxeddem, nebɣa ad nerr taqbaylit ar laṣel-is, ncallah ad tbedd, ncallah ad tzid lxir. Ncallah. Dɣa ma ahat, a Nna Wnisa, kemm i tenniḍ belli ttuɣalen yimdanen, dɣa d wagi d laṣel, axaṭer abnadem dima ilaq ad yuɣal ar wansi i d-ikka. Akka i d-tenniḍ, tenna-d belli ttuɣalen tura yimdanen ar imendayer, ar ucewwiq, ar tbuɣarin, ar tmeɣriwin-nni n zik. Ama ahat dɣa, ass-agi d ass n lferḥ d lɛid, ar ass-a n wussan nettidir dima tignatin-agi n lferḥ, s wayen i d-ǧǧan imezwura, mazal dima nseḥbibir fell-asen. A Nna Wnisa, ma ulac aɣilif ad nehder ciṭuḥ ɣef lɛid gar zik d tura, ma ulac aɣilif. Ad nehder gar lɛid zik d tura. Tura, am akken i d-nniɣ, leɣnaya-agi zik niqal tekcem-itt-id ṛṛadyu-agi, tuɣal tura tuɣal teqbaylit, même lɛid-agi akken i yella. Niqal uɣalen xeddmen lḥelwa, xeddmen kan akk merra ayennat, mi tura tuɣal-d akken n zik. Tura d lexfaf, inɛem-ak lxir, ass lɛid ṣṣbiḥ deg yiḍ ad nɛerk lexfaf, lemsemmed, nxeddem seksu, ad necɣel s uksum, nettɣafar tiwelliyin azekka-nni imensi, ad tawiḍ i twelliyin imensi tameddit-nni mi ara tceɣleḍ. Azekka-nni lweqt n lemɣafra, ad tawiḍ tacerriɛt i twellit, ad s-teqḍuḍ, ad s-tawiḍ, ad truḥeḍ s axxam, ad s-tt-id-ɣafreḍ. Akka i tella, ahat a Jeǧǧiga, tsewwiq, qqaren taswiqt n lɛid. Akka, Ǧamil? S-tawiḍ lḥeqq-is i twellit. Tawellit toujours, mačči d tawellit kan. Tiwelliyin, ttruḥun imawlan, ttawin lḥeqq-is. Daɣen, win i d-ixeḍben, zeɛma, taqcict, mazal ur tt-id-yewwi ara, iɛeggen-itt, ilaq ad s-yawi lḥeqq-is daɣen. Akkagi, ma dima lɛid icudd ar lferḥ. Tella, llan akka imeḍqan qqaren taswiqt n lɛid, neɣ afellaḥ n uxxam, neɣ aqerru n uxxam, yetteffeɣ ɣer ssuq, ad isewweq. Ad isewweq ass n lɛid. Ad isewweq. Même aqcic mecṭuḥ, ttawin-t ad isewweq. Lukan yili d aqerru n uxxam. Ttawin-t ad isewweq, netta ad yaɣen aqerru. Akken ad yuɣal d aqerru. Akken ad yuɣal d aqerru. Ncallah ad yili d aqerru n uxxam, ncallah. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣef nnuba n lxalat-agi. C'est quelque chose qui fait plaisir, yeɛni, meḥsub mkul taddart tura xedment-d akka. Un groupe, un groupe, mkul taddart. D'ailleurs, melmi kan i tella timzizzelt deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, xedment timzizzelt akka. Dɣa nesbarek merra i trebbuyaɛ yettikkin, ama d tid yewwin arraz, ama d tid ur newwi ara, awi-d kan mazal neḥya-d idles-nneɣ. Mais yiwet l'image, yiwet l'harmonie, yiwet l'ambiance, qqimet akk akken d la salle teččur kulli. Même les tenues, même lfeṭṭa, les groupes-nni sɛant akk la même tenue, la même couleur, vraiment, c'est incroyable. Ḥakim, c'est quelque chose qui fait plaisir. Wwint azal, ahat tura d tirebbuyaɛ-agi d-yuɣalen mliḥ ar uxeddim. Ça fait plaisir, kif ferḥeɣ ma ttwaliɣ akka, même nekk i d-yeffeɣ xedmeɣ timeɣriwin, xedmeɣ timeɣriwin deg ṣṣif aṭas. Tteddun. Mais xedmeɣ partout timeɣriwin, mais demandin-iyi-d aṭas n lɛibad akka qqaren-iyi-d: "Ḥakim, est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ?" Ttlaɛiɣ-as deg tilifun. Des fois xedment yid-i, des fois xedment iman-nsent. Ça fait plaisir, ma teṭṭfeḍ akka taqbaylit-nneɣ, kul ɛam ad teǧǧuǧug. Neḥya-d aẓar. La tradition, ɛla kif nduyar-nni, ɛla kif leksiwa-nni Leqbayel. Ça fait plaisir, ma nettwali akka, bac taqbaylit-nneɣ, ncallah, ncallah, ddan d lferḥ, ddan d lferḥ. Akka, Ḥakim, d acu lɛid ar yergazen? D acu i tettmenniḍ ass n lɛid, yeɛni? D acu akk i d-yettmenni wul-ik ass n lɛid? Ad nwali ma nettemcabi neɣ xaṭi. Ass n lɛid ṣṣbeḥ, acu d-yettmenni wul-ik? Ass n lɛid ṣṣbeḥ ferḥeɣ. Ad tferḥeḍ. Wass-agi tusam-d ad tesɛeddim yid-neɣ lɛid, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Surtout mi ɣ-d-ɛerḍem ar dagi, aql-aɣ nɛid yid-wen, ça fait un grand plaisir. Nettlaɛi imeddukal-nneɣ, d twacult-nneɣ, widak yemmuten ad t-irḥem Rebbi. Widak yemmuten ad t-irḥem Rebbi. Rafiq. Fell-asen Rebbi yeɛfu yerḥem. Anɛam, anɛam a Ǧamila. Afenǧal lqahwa. Wallah lɛaḍim ar t-id-tekkseḍ. Ǧamila, cukkeɣ ula d kemm d winna. Nekk ṣṣbeḥ d afenǧal-nni n lqahwa ixulef akk ɣef wussan. Ad d-llint wallen-ik. Afenǧal-nni n lqahwa. Wiza daɣen, nuɣal ɣer Wiza jdid. Lwiza, ad uɣaleɣ, axaṭer nniɣ-d tarbaɛt, ça veut dire, d tarbaɛt n tlawin i d ak-ttdukkulen. Ilaq ad nesmekti wigad i d aɣ-yettwalin d akken yiwet n tedwilt nniɣ-d ugar n 2 n tsaɛtin n tiremt ad aɣ-d-iṣaḥen yid-wen. Kunwi i d aɣ-d-yettwalin, ad awen-nini lɛid taseɛdit tamerbuḥt. Ncallah yal yiwen ad yaweḍ lebɣi-s, yal yiwen, yal aɛeggal n twacult di dqiqa-agi deg nella, ad d-tedduklem, ad d-teddukel lxawa-nwen, ad ikkes lxiq i yellan deg wulawen, ad dduklem akka d-neddukel akka irkelli. Dɣa, a Wiza, ula d kemmini, di tṣebḥit n lɛid seg llina Nawnisa tenna-d ama d lexfaf, alamma d seksu, alamma d wayen iḍen. Lwiza. Ṣṣeḥ, nekk zemreɣ ad m-d-iniɣ atan tuddar bdant akk la ttnunfuyent, la d-ttabant yakk leɛwayed n zik, ama deg wurar n lxalat, ama di leɛwayed-agi n leɛyud, ama ttruḥun akka ma yezɛafen sin ttemsamaḥen daɣen di lɛid. Ttemsamaḥen, oui. Ncallah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ttemsamaḥen, ad iɣunzu yiwen wayeḍ, neɣ ad iɣunzu weltma-s, neɣ yemma-s, neɣ ad ruḥ di lɛid, ad msamaḥen, d ay zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ncallah, ncallah, ncallah. Walaɣ meɛna ncallah, ma msamaḥen, walaɣ yeɛni yessefraḥ mliḥ, xaṭer ma temlil tasa d wi turew, d ayen ṣṣeḥ. D win d ass-nni i yifen akk ussan. Ncallah ad msamaḥen akk medden, ncallah, di lferḥ. Wa ad iniɣ, nekk ferḥeɣ s wannect-agi mliḥ, mliḥ. U tiwwura, yeɛni, ma twufqem-iyi, a Rafiq, deg wass yecban ass-agi n lɛid, irkelli tilawin ad tent-tafeḍ cebḥent, xas tameṭṭut yiwet n tqendurt, mi ara tbeddel taqendurt, ad tecmumeḥ. Wigad i d aɣ-d-yettwalin, wigad i mazal ar dqiqa-agi n tura, mazal ur ruḥen ara ad ẓren ayla-nsen, neɣ tiwliyin-nsen, ruḥet. Tameṭṭut neɣ tawlit ass-agi, lxir yettrusu-d, meɛna mi ara s-ibedd gma-s, d lfuruḥ yettilin irkelli. A wi yufan lɛebd ad d-immekti ayla-s, ad yerzu ɣer ɣur-s. Tilawin irkelli i nella, akka Ǧamila? A tunṭict ma di tɣennuḍ, ciṭ n lemḥibba i trennuḍ. Yiwen ma iruḥ ad d-iɣafer weltma-s, neɣ ad d-iɣafer ɛemti-s, neɣ ad d-iɣafer, mačči d ayen akken ad s-yawi i d le but, zeɛma d win i d-muqelna. Meɛna lwali-nni, ma ak-d-ikcem deg imi n tewwurt. Ma ak-d-ikcem lwali deg imi n tewwurt, ccɣel ddunit, d ayen akk i deg-s. Ad tḥusseḍ belli tu es protégé, tesɛiḍ win ɣur ad tsendeḍ. Yeɛni mi d-qqareɣ akkagi, moi, je connais pas ce sentiment, parce que d tagujilt, ur sɛiɣ ara wa i d-ibedden ɣef tewwurt. Mais iḥrez Rebbi wi tesɛiḍ, tesɛiḍ. J'ai les larmes aux yeux quand même. Wallah, j'ai les larmes aux yeux. Nezwar-d, nenna-d belli d ass n lferḥ. Akkagi. Mais quand même, mais quand même, lwali-nni ma d-ikcem ɣur-k deg wass n lɛid, ça veut tout dire. Mačči d taḍellaɛt-nni, ma yewwi-yak-tt-id. Akken d-nniɣ, nniɣ ma yekcem-d yiwen, win ma yekcem-d, ma ibedd-d ɣef tewwurt, d tinna, d win i d azal. D win i d azal, d winna. Ur teḥwaǧeḍ ara ayen ad d-yawi, ur teḥwaǧeḍ ara. Ur teḥwaǧeḍ ara, ur teḥwaǧeḍ ara. Bɣiɣ kan ad d-ḥyuɣ awal-is Rafiq a gma. Anɛam, anɛam a Ḥakim. Nekki lɛid ɣur-i, nekki lɛid mačči d lmakla. Lɛid, lɛebd ur yettsamaḥen ara, mačči d lɛid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Rebbi lɛalamin, llan lɛibad ur ttemlaɛin ara 5 ans, 6 ans, ad d-yas ɣur-k ass n lɛid, ad k-d-iger iɣallen, c'est bon. Kkes ayen iɛeddan. Nekki lɛid ɣur-i d amsamaḥ. Daymi ttemɣafaren. Ur ttemlaɛiɣ ara yid-k, ma akken iɣ semḥ-iyi. D acu mazal? Nekki lɛid, d wagi i d lɛid. Mačči zeɛma zemreɣ ad k-xedmeɣ imensi, ad nečč, aql-aɣ nečča nerwa, ḥemdullah. Mi ara k-xedmeɣ imensi, ma tufiḍ amerṣu n weksum nečča-t deg rebɛa yid-neɣ, d tini i d tawant. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥakim. Wa d awal xir win yezwaren, axaṭer ilaq bnadem ad ifaṛes tagnit, wa ad izwir ar lxir, axaṭer win yezwaren dɣa d win axir, win yezwaren ar lxir, d win axir. Anɛam, sul mikru-inem kan a Nna Winisa. Anɛam. Lɛebd lɛali ddunit, d win i fi tɛedda lmeḥna, d win i fi iɛedda lbaṭel yesmeḥ, d win akk i d lɛali ddunit. Ṣafi, qqen-it-id kan ar tmedyazt-im, axaṭer kemmi d yiwet tḥeddadt n wawal, ha? Kemmini daɣen tettawiḍ tamedyazt, tettawiḍ awal zeddigen, awal iṣfan, tettawiḍ daɣen ɣef tegnatin am tigi. Ma yella nenna-d lɛid, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Nna Wnisa, s ṣṣut-im ḥlawen? Lɛid, xedmeɣ icewwiq. Nɛam. Ad nsel, maɛlic. Ad nsel a Nna Wnisa. Xedmeɣ yiwen, ad t-nbudd yakk i wid i ɣ-d-yettwalin. Wid i ɣ-d-yettwalin, ad t-hduɣ merra. Ad t-hduɣ amezwar-agi kunwi, kunwi mi t-id-xedmeɣ. S teɣzi n leɛmer. Rebbi, a Nna Wnisa. Ncallah kul aseggas ad d-yettaf bxir. Ncallah. Azul, azul fell-awen, ay amaṭṭaf. Lxeṭṭaf wis rebɛa. Aql-aɣ nusa-d ar ɣur-wen, deg wul yeṣfan d nniya. Nqubel-d leɛraḍ-nwen, ay at nnif d lḥerma. Mreḥba s leɛwacer, ad aɣ-d-yawin lehna. Ass-a d lɛid n umɣafar, ljiran d lfamilya. Neḍleb Rebbi a ɣ-yeṣṣer, ay tagnit lxatima. Mreḥba s leɛwacer, ay aɣ-d-wwin lfuruḥ. Ass-a d lɛid n umɣafar, d ameqqran neɣ d amecṭuḥ. Ad neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ, ncallah ad ḥlun leǧruḥ. S teɣzi leɛmer-im, s teɣzi leɛmer-im, Nna Wnisa. Ncallah ad cfun leǧruḥ. Ncallah akka, ad kem-iḥrez Rebbi. Ḥṣiḍ acewwiq neɣ lḥen-agi i s-tefka, ṛṛuḥ-agi i s-tefka. Lqafya, lqafya, subḥan Allah. Ajeǧǧig yeccarrew akk uksum-im, kem yesla. Lqafya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad tessakiḍ win iɣeflen. Ncallah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Nna Wnisa. Mreḥba s leɛwacer. Nɛam. Bɣiɣ ad d-kemmleɣ. Mreḥba s leɛwacer, a lenwar ijeǧǧigen. Ass-a d lɛid n umɣafar, ad iriden wulawen. Win yebɣan lbaraka, ad yerzu f igujilen. Mreḥba s leɛwacer, a win inuren tudrin. Ass-a d lɛid n umɣafar, ad yemɣer netta mɣarin. Win yebɣan lbaraka, ad yerzu f twalliyin. Ass-a d lɛid, am tzizwa ɣer ugellid. Tanemmirt. Tanemmirt. Ad iḥrez Rebbi awal-im. Ma neǧǧa-yam kan asiweḍ, a Nna Wnisa, ahat ur tḥebbseḍ ara. S teɣzi leɛmer-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. S kul awal s lmeɛna-s akka d-tenniḍ, kul awal daɣen s wazal-is, a Jeǧǧiga. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a Nna Wnisa, yeɛni d tibratin s wazal-nsen. Tanemmirt tameqqrant. Deg wass n lɛid, deg wass yecban am ass-agi, d lferḥ, d tameɣra, ad ikter Rebbi lfuruḥ deg yexxamen merra wigi i d-yettwalin. Afennan yettili di ttiɛadat yecban wigad-agi. Dɣa d acu i tennam, d yiwet n tiremt nniḍen, ad iniɣ d tarzeft ara wen-nbudd merra, d tizlit ara d-nsel sɣur Ḥakim Aqbayli, yeqqar-as rwaḥ, rwaḥ, dɣa rwaḥet merra, i wakken ad sɛeddit lɛid tamecṭuḥt lwaḥid. Rwaḥ, rwaḥ, la chanson-agi tella d taqdimt. Nɛam. Ad s-tt-hduɣ i un chanteur d acennay i d-yenna ɣur-neɣ, ad t-irḥem Rebbi, Nadir Ayt Zennati, ixdem-itt d taqdimt, nekk ɛawdeɣ-as une autre version. Tanemmirt tameqqrant. Ncallah. Awal ɣur-k, ɛṭi-s-d nsel a Ḥakim. يا رواح، أرواح، مين يجدع الخاطر، داوي يجرح يحكم ولد يزوار. أرواح، أرواح، مين يجدع الخاطر، داوي. yecreḥ, yegguma wul ad yeṣber. Arwaḥ, arwaḥ, tin icedha lxaṭer, dawi yecreḥ, yegguma wul ad yeṣber. Arwaḥ, arwaḥ, tin icedha lxaṭer, dawi yecreḥ, yegguma wul ad yeṣber. Arwaḥ, arwaḥ, tin icedha lxaṭer, dawi yecreḥ, yegguma wul ad yeṣber. Terwiḍ leɛqel ula d ṣṣber-iw iruḥ, terwiḍ leɛqel ula d ṣṣber-iw iruḥ. Ya m-d-issawal ul-iw meskin d amejruḥ, ya m-d-issawal ul-iw meskin d amejruḥ. Terwiḍ leɛqel ula d ṣṣber-iw iruḥ, ya m-d-issawal ul-iw meskin d amejruḥ. Err-as-d awal a tin ɛzizen am ṛṛuḥ, err-as-d awal a tin ɛzizen am ṛṛuḥ. Arwaḥ, arwaḥ, tin icedha lxaṭer, dawi yecreḥ, yegguma wul ad yeṣber. Arwaḥ, arwaḥ, tin icedha lxaṭer, dawi yecreḥ, yegguma wul ad yeṣber. Arwaḥ, arwaḥ, tin icedha lxaṭer, dawi yecreḥ, yegguma wul ad yeṣber. Arwaḥ, arwaḥ, tin icedha lxaṭer, dawi. Arwaḥ, arwaḥ, d tizlit sɣur Ḥakim Aqbayli ara wen-nbudd i kunwi s umata deg wass-agi d ass n lferḥ. Dɣa ad ḍefreɣ kan tagnit imi ɣ-tceggeɛ tura terfiqt-nneɣ Malika Cirifi, tessaram n lɛid tamerbuḥt i yemma-s taɛzizt, i wayetma-s d yessetma-s, labeɛda Nasima d warraw-is, Lina akked Yani, Fatiḥa d warraw-is, Inas, Sami akked Laetitia, u tessaram lɛid tamerbuḥt i Izzayriyen s umata. Akkagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ḥakim, tanemmirt ɣef tezlit-agi. Akkagi i ɣ-yerran ciṭuḥ ar toujours ar lfuruḥ, yeqqen lferḥ ar lferḥ, akka. Oui, une très, très belle chanson. Nekki kkseɣ-tt-id, ṣafi, d taqdimt bezzaf. C'est une reprise. Oui, mais elle a bien marché. Lḥemdullah, parce que terra fell-i la chanson-agi, bezzaf les chanteurs qqaren-iyi-d ccehṛa-agi lɛali. Xdem-itt, xdem-itt, lḥemdullah. M'a fait un grand succès. Lḥemdullah. C'est la première fois d'ailleurs i tt-id-walaɣ la télévision. Akkagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula d nekkni nefreḥ s yes-k aṭas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. S tezlit-agi. Ma nenna-d kan lfuruḥ. Ǧamila teɛǧeb-as. Teɛǧeb-as. Ad tt-ḍewreɣ ɣer leɣna. Acu? Ad tt-ḍewreɣ ɣer leɣna. Ma yezmer lḥal ad terfel ama. Wallah, ad tt-ḍewreɣ ɣer leɣna, ad tt-ɣenniɣ ula d nekk. Arju, yezmer lḥal ad tt-tḍewreḍ ɣer leɣna, akkagi. A Ǧamila, xaṭer nekk ssneɣ ayen ur ssinen ara imdanen. Belli mačči kan. Mmektaɣ-d yiwet taɣect, ttɣennayen-tt zik les artistes di taddart-nneɣ. Ad d-awiɣ sin akka d imecṭaḥ. Qqaren-as, c'est une chanson meɛna. Qqaren-as, abrid ukerrus yeččur d akermus. Deg wurar. Abrid ukerrus yeččur d akermus. I yecbeḥ Rafiq ma yerna abernus. La, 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 tiɣratin-a nruḥ. Lḥara n wadda i s-buddeɣ d lehna. Lḥara n wadda i s-buddeɣ d lehna. I tecbeḥ Jeǧǧiga ma ternu lfeṭṭa. La, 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 tiɣratin-a nruḥ. Tewwi-yakent, je pense. Tewwi-yawen. Akkagi. Ad xedmen tarbaɛt, ad xedmen tarbaɛt. Justement, asmi d-nsel, akkagi ar deqqal ajeǧǧig. Dɣa Ǧamila, ma nenna-d kan lɛid, ma nenna-d, bien sûr, iɛedda fell-aneɣ yiwen wagur, d agur daɣen aseɛdi, lḥemdullah, iɛedda s lxir d lehna. Kemmini, a Ǧamila, ur teqqimeḍ ara, ɣas ulac-ikem deg isura aseggas-agi, lameɛna ad d-iniɣ kan belli ur teqqimeḍ ara, tezgiḍ sufella lisan, tezgiḍ les maisons de culture, anda i m-d-sawlen. Ad nruḥ. Ǧamila. Ad truḥ. Allah ibarek. Ad truḥ. Tettarra-d awal. Des fois qqareɣ-as aseggas-agi Remḍan-agi ur xeddmeɣ ara, ɛyiɣ cwiya, et cetera. Mais mi d-siwlen, ur sɛiɣ ara leɛḍer. Plus le contact-nni direct. Ma d-siwlen, akken, juste i d-siwlen ad ruḥeɣ. Voilà. Donc, tura di Remḍan-agi ulac-aɣ deg isura. Akka i ɣ-icedhi le public, ɣ-cedhin lɣaci, ad nuɣal ar qabel, nuɣal inchallah s wayen yelhan. Wakken qqaren daɣen afennan lweqt-is, lweqt-is mačči ines. Akka. Lweqt-is i le public-ines, i wid i t-iḥemmlen, i wid-is, a Ǧamil? Nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ di tudrin. D leɛmer-iw. Parce que nettaf taddart teččur, timɣarin, imɣaren, imecṭaḥ, imeqqranen, kul yiwen nettak-as azal-is, Allah ibarek. C'est pour ça tesɛiḍ tamkant-im di tudrin. Voilà. Ass-nni lǧemɛa xedmeɣ deg Lilten, di taddart. Serbaḥ-asen akk lɛid. Voilà. Ur cfiɣ ara isem-is akkenni taddart-nni. Nexdem vraiment un spectacle formidable. Amek i tufiḍ lɛibad a Ǧamila? Normalement xedmeɣ ssaɛa, nexdem snat sswayeɛ ur nfaq ara. Amek i tufiḍ lɛibad a Ǧamila? Lɛibad, macallah. Nekkini Lilten si zik, ḥemmleɣ ad xedmeɣ deg Lilten, am d-iniɣ. Xedmeɣ akk la région-nni, xedmeɣ Taɣzut, xedmeɣ Tifilkut, xedmeɣ Zubga, xedmeɣ Ikeffilen, xedmeɣ Caflyu-nni. Ass-agi xedmeɣ At Ɛeṭṭella, et voilà. Tesmektiḍ-iyi-d At Ɛeṭṭella, xedmeɣ ass-nni lǧemɛa. Vraiment, c'est vraiment impeccable. Et en plus, dinna xeddmen-aɣ lmakla deg uxxam, ɣerman-nni. D ikermiyen, d ikermiyen. Teččiḍ-d aɣrum-nni, a Ǧamila? Ah, acki-ten, ssewwayen-aɣ deg uxxam irkelli. En plus de ça, sɛan l'oreille, sɛan. Tamurt n yifennanen, Ṭaleb Rabaḥ, voilà, ssnen ad ḥessen, ssnen melmi ad tteffqen, ssnen melmi ad ḍsen, ssnen melmi ad k-kermen, vraiment. Imezwura-nsen, vraiment, ma sha Allah. Daɣen, avant wagi xedmeɣ daɣen deg At Buwaddu, vraiment, d taddart At Welḥaǧ. Icekk-iten daɣen, ma sha Allah, ufiɣ daɣen sɛan tarbaɛt lxalat akkagi, efficace. Xedmeɣ dinna daɣen taddart teččur lɣaci, ma sha Allah. Ḥṣiɣ le public. Yerna sɛan yiwen le paysage dinna. Rafiq, taddart-nni. Ḍewwren-as-d akk idurar, vraiment. C'est un plaisir. A Ǧamil, ah oui, anda i teddiḍ taddart tkecmeḍ, ur trebbuḍ ara. Ah, vive nekkni, vive Leqbayel. Vive Leqbayel, vive tamurt n Leqbayel. Vive Izzayriyen irkelli. Vive Izzayriyen akkenni, mais nekkni weḥd-neɣ. Sduklen tizegzewt n ugama, ccbaḥa n wawal, tezdeg n lmusiqa. Sidi Ɛic. Dɣa Rafiq, Ǧamila, tizlit n Ḥakim Aqbayli, axaṭer deg wass yecban ass-agi, nesburuk irkelli, nesserbaḥ lɛid, tikwal nettruḥu, ma yella ulac nessexdam ttawilat-agi n tura, ulac uɣilif, awi-d kan ad nemmekti ayla-nneɣ. Dɣa, même di lɛid nxeddem, llan wid ixeddmen akkagi, xeddmen, llan wid ixeddmen avant lɛid, llan wid ixeddmen après lɛid, ssextanen i warrac, irkelli, kul yiwen melmi s-tefka tegnit, kul yiwen melmi s-tefka tegnit. Donc, ata wasif-agi après lɛid, axaṭer ad xedmen akka, ad xetnen irkelli. Lfuruḥ ad tkemmil, ncallah, d anebdu i d-yettmagaren. Dɣa tizlit n Ḥakim Aqbayli, yella umeddakel-nneɣ Lyas, yenna-d ad tbudd Ayt Ucgu, yenna-d ad buddeɣ tizlit-agi irkelli, ad iniɣ lɛid taseɛdit i yemma-s, i jida-s Ṭawes, imi yessaram teɣzi n leɛmer, weltma-s Ǧazira, akked wergaz-is d warraw-is, atmaten-is Malek, Ḥakim, akked twaculin-nsen, bla ma yettu arraw irkelli n At Mangellat, d tarwa n Micli akka dɣa s umata. Lɛid-nwen taseɛdit d tamerbuḥt, qqimet-d yid-neɣ, mazal tadwilt ṣaḥa n lɛid-nwen tettkemmil yid-wen. Wa yecbeḥ daɣen lɛid di tudrin, di tudrin-nneɣ, Nna Wnisa, Nna Wiza daɣen, ur ḥṣiɣ ara ma lǧiha-nwen daɣen amek, nekkni lǧiha-nneɣ xeddmen lewziɛa ass-nni n lɛid. Ur ḥṣiɣ ara aṭas n tudrin. Lɛid tamecṭuḥt, ass-nni n lɛid. Lɛid tamecṭuḥt, lɛid tameqqrant. Lɛid tameqqrant. Taɛacurt, même taɛacurt xeddmen. Lmulud. Lǧiha-nneɣ. Nɛam, nɛam, Nna Wiza, Nna Wiza. Nekkni ass n lǧemɛa, 27 i tt-nxeddem. Ad tt-nexdem 27. Aywa. Neqqar-as timecreḍt. Taddart-nneɣ timecreḍt. Wa yeqqar-as lewziɛa, akka. Kunwi txeddmem-tt 27. Nekkni 27 i tt-nxeddem. Nna Wnisa, kunwi, ar lǧiha-nwen? Nxeddem-itt i lɛid tamẓit, nxeddem-itt diɣ akka i tɛacurt, nxeddem-itt i tɛacurt, i tɛacurt. Neqqar-as diɣ lewziɛa, neqqar-as timecreḍt, kif kif. Ad xedmen, ad zlun iɛejmiyen, ad ferqen akk i taddart kamel, min yesɛan, min ur nesɛi. Tixxamin, tixxamin. Ayen yugaren ttseddiqen lemqamat. Acu lfayda-ines? Ayen yugaren. Timecreḍt. Timecreḍt-agi, zik-nni, xedmen-tt-id ɛla ǧal imeɣban. Fehmeḍ? Parce que imeɣban ur sɛan ara s wass ad zlun, s wass ad daɣen, ur sɛan ara. Donc, bac ur ttḥassan ara iman-nsen d imeɣban, ur ttḥassan ara, xeddmen timecreḍt. Donc, win yesɛan yettak-d akter, akken ad ččen akk medden kif kif. Ad mɛadalen akk lɣaci. Kif kif, nekkni ayen yugaren i lǧiha-nneɣ nekkni. Anɛam, anawen yettaǧǧan dima, awen i yeɣran, neɣ? Anɛam. Anda At Yeǧǧar, At Yeǧǧar. Taddart-iw deg Iɣrayen, la commune At Yeǧǧar, n At Yeǧǧar, mais la commune Buzgan. Anɛam, txeddmem aɣur, akka i d-tenniḍ? Nekkni nniɣ-ak nxeddem timcaṭ akk i taddart. Ar tura anawen-is mazal-iken? Ar tura mazal-aɣ, tura aseggas-agi atan mazal, mi nxeddem timcaṭ-agi. Ad awin merra, min yesɛan, min ur nesɛi, s lxawa. Ayen yugaren, nettawi-t ar lemqamat, nesɛa lemqam Sidi Mḥend Umrif Cirellah, yemma Tajara, sslam-iw akk fell-asen, ad sen-srebḥeɣ akk lɛid-nsen, akken ma llan akk. Ama d At Ɛica, ama d Agersafen, Tifrit At Umalik, At Wawen, Mḥagga, Iɣil n Bukyasa, Iɣrayen, wigini, sebɛa-yagi tudrin, d adrum, d lɛerc. D lɛerc, aywa. Serbeḥeɣ-asen akk lɛid, lɛid tamerbuḥt, ncallah. Ncallah. Akkagi nxeddem, nxeddem. Ǧamila, teqqar mačči akka, d acu i d am-yemgaraden, Ǧamila? I wakken ad nuɣal ar lǧiha la Ṣṣumam, ad nẓer Sidi Ɛic. Timecreḍt beṭṭunt akk d tixxamin. Tixxamin. Taddart. Donc, ma yella uksum n zayed, évidemment, ternun akk, mkul taxxamt ad s-rnun cwiya. Aywa. Yella, tella aqerru-nni, tinsa-nni, ddewwara-nni, je pense, ddewwara ur ẓriɣ ara, mais ẓriɣ aqerru tinsa. Winna ttaɣen-t, winna d lbak, win i s-yefkan ssuma meqqren, win i s-yefkan ssuma meqqren, winna ad tt-yawin. Après, la somme-nni n yedrimen, ttawin-tt i taddart. Tuɣal lfayda i taddart, donc, ma xedmen les volontariats, par exemple, ad daɣen, acu ixuṣṣen di lǧameɛ, acu ixuṣṣen i yiberdan, i tliwa, et cetera. Voilà. Même nekkni akken aqerru-nni ttaɣen-t s leɣla, win yesɛan, wa yettak ssuma, wa nihwa, win aneggaru, ad t-yawi aneggaru, aneggaru i d-yefkan akk ssuma. Taddart ula nekkni. En tout cas, ẓer lǧiha la Ṣṣumam, Ḥakim. Kif kif, ɣur-neɣ akk Sidi Ɛic, neɣ akk Fadug, Leflay, Cemmini, akkit. Ad daɣen ṣḥab taddart, ad daɣen sin, llan wid i d-yettṣeddiqen, mazal ad iɛerḍ. Mazal wid i yettilin deg Fransa, les immigrés, ttaken-asen-d i ṣḥab taddart, xeddmen ajemmuɛ, qqaren akka ajemmuɛ. Non, llan wid yesɛan idrimen, yeɛni mliḥ, yettṣeddiq-it-id carrément, netta ad t-id-yaɣ, netta ad t-id-yefk. Ad daɣen akken teqqar, akken txemmem lewziɛa, s dakka n lemḥebba. Lemḥebba n taddart. D wagi d iswi, d wagi d iswi. Annect-agi merra, ad tawim akk cṭuḥ cṭuḥ, bnin, ad tferḥem akk taddart. Wagi d lɛid. Wagi d lɛid. Wagi d lɛid. Snulfan-d yiwet n lḥaǧa daɣen i telha mliḥ, mliḥ. Akkagi zeɛma d lɛid tameqqrant, neɣ llan wid ixeddmen akka, lewziɛat ixeddmen. Mais même di la ville, il y a des quartiers, par exemple, zedɣen akk d lǧiran, akk d lḥuma. Ad jemɛen akk idrimen, ad daɣen ajmi, ad t-zlun, au lieu ad daɣen ikraren, wa ad yaɣ ikerri, wa ad yaɣ ikerri. Mačči yal yiwen yezmer ad yaɣ ikerri. Donc, jemɛen-d kul yiwen ad d-yefk ayen umi yezmer. Ur ttaṭṭafen ara lqanun, zeɛma ilaq ad t-fken swa, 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 swa. Wid-nni yesɛan ttaken-d akken bɣan, win ur nesɛi ara yettak-d ayen umi yezmer. Yettak-d ayen umi yezmer, mais quand même, yettḥussu ara iman-is belli ur yesɛi ara, il a participé, ad bḍun, ad daɣen ajma ad bḍun akken. Lbenna wass-nni, lbenna uksum-nni, d leɛǧeb. D tidet, d tidet. Aksum acḥal ayagi, axi aksum d win d win. Mi ṛwaḥ, mačči kif kif lbenna. Yesɛa lbenna weḥd-s. Am lweɛda. Ma tafeḍ lweɛda, quelque part, vraiment, ad tecceḍ, ad ternuḍ, ula jamais teččiḍ seksu. Ǧamila, akka Rafiq, hati tufqeḍ. Ilaq ad nesnimret aṭas tdukliwin tidelsanin d tisquma n tudrin. Axaṭer yiwen n lweqt akken, c'est nouvelle technologie d unerni-agi d-yellan di tmetti, aṭas n tudrin ttunt leɛwayed-agi, axaṭer imezdaɣ ruḥen ar temdint, wa iminigen irkelli, mi ilmeẓyen n tura, ɛṭiken ṣṣeḥḥa, yaxi kan Anisa, d ilmeẓyen ḥyan-d irkelli leɛwayed-agi. Tdukliwin anda ma Fransa ttceyyiɛen-d akka din akka gma-tneɣ-agi, ttceyyiɛen ṣḥab Fransa, ṣḥab igad yellan dagi i Lezzayer, ad ruḥen akk s temcarṭ-nni, xas ur ẓerren ara acḥal n lesnin, ad mẓren, ass-n ad ččen lwaḥid, ad awin lwaḥid, mačči d aksum-nni dɣa d ṣṣeḥ, mačči d aksum-nni dɣa d tawalt i d ṣṣeḥ. Tebɣiḍ ila wacu ad d-ternuḍ? Naɛam. Mačči d aksum n meḥsub i d ṣṣeḥ, d lḥana-nni d temlilit-nni. Ini-as anwa i s-yifen akk ussan, ini-as ma temlilit ass-a d way turew. Ɛṭikem ṣṣeḥa, d win i d iswi. D win i d iswi ameqqran. Akka d-nini belli lferḥ ad yekcem ar ixxamen s umata, ad mɛadalen yakk ixxamen, win yesɛan, win ur nesɛi ara, sdukkulen tarbut, nezmer ad d-nini, axaṭer zik-nni a Rafiq, amek i s-xeddmen i umeɣbun? Ur yettḥassa ara. Ils vont pas, ils le blessent pas. D timecreṭ-agi, justement. Xedmen timecreṭ-agi, ils le blessent pas. Mais d lweqt-agi deg i d-neggra, ad s-fken i yiwen tapuciṭ uyefki, ad t-id-ṣewwren. Ad t-id-xedmen. Mais zik-nni, zik-nni ttṣeddiqen di tuṣṣra. Di tusrat, zik llan wigad i yettṣeddiqen, ttɛeddayen des enveloppes ddaw tewwurt, ur ẓrin ara même pas anwa i sen-ten-yefkan. Dɣa, a Ǧamil, dɣa justement, dɣa lewziɛa-agi d yiwet n ssadaqa i yellan s tuṣra, xaṭer ayɣer? Ad msawin, amerkanti d ugellil, ad msawin, ad awin tixxamin, taxxamt ara yawi, kul yiwen ad yawi kif kif. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ya Rafiq, tura tella lmeḥebba. Tura, ad tafeḍ deg 10 yes d lǧiran, ad zlun yiwen ugenduz kan bac ad ferḥen. Ur zlun ara ikraren. Nekk ẓriɣ-ten nekki. Ferḥeɣ. Ma asen-iniɣ, ssayed-nni cerk agenduz. C'est des quartiers akken i xeddmen ad cerken. Wellah, mmektaɣ-d, yeɛni, xaṭer ma d-nettmektay leɛwayed-agi, ttmektay-d tamẓi. Bien sûr, bien sûr. Xaṭer akken yebɣu yili lḥal, qqaren-ak yiwen i wakken ad iẓer sani i iteddu, ilaq ad iẓer s wansi d-yekka. Meḥsub lɛid-nni ad tewteḍ lḥenni, ad truḥeḍ ɣer xwali-k, ar lejdud-ik, syin akkin ad tcebbḥeḍ, taḍellaɛt-nni ad tt-tawiḍ i wakken ad tḥeḍreḍ lewziɛa, syin akkin ad d-tuɣaleḍ ad tafeḍ yemma-k-nni s tqendurt-nni, lḥaṣun tawacult-nni 5000, 10000, zik ɛzizit, 5000 neɣ 10000. 5000. Aqcic-nni amecṭuḥ ad yawi taxriṭ-nni, ad as-fken akk ciṭaḥ n yedrimen. Ulac lḥenni ass-agi, ur texdimeḍ ara. Attan lḥenni, attan nawni. Xedmeɣ lḥenni. Dɣa, dɣa lḥenni mliḥ. Akka, lḥenni, Rafiq, d ayen d lfal. Nekkini, wallah, sérieusement. Anɛam. Sérieusement. Ma xedmeɣ lḥenni, yettaṭṭaf ara deg, nekkini yettaṭṭaf ara deg, ur ẓriɣ ara. Xaṭi, ur ẓriɣ ara ayɣer yettaṭṭaf ara. Lḥenni taẓult. Taẓult ad terɣ imaren, ad d-teɣli imaren. Ad xedmeɣ un crayon ad yeṭṭef. Taẓult ad terɣ imaren, ad d-teɣli imaren, ur tettaṭṭaf ara deg wallen-iw. Safi texḍa, texḍa. Lḥenni daɣen, ma teqqel ur tettaṭṭaf ara. Akka, akka. Jamais d-yeffeɣ akka yenna d azeggaɣ. Acu tennam, ad neqqim dima, madam, akkagi, neqqimet akkagi, ass-agi neddukel-d, ula d nekkni akka nezmer ad d-nini, aql-aɣ d yiwet n twacult, ha? D iɛeggalen yakk di umaṭṭaf n tilivizyu n Lezzayer, d yiwet n twacult, nhedder ɣef zik, nhedder ɣef leɛwayed n zik, nekk bɣiɣ dima, dima neqqim deg leɛwayed n zik, wa d-nsel. Inna Wnisa, lameɛna d urar lxalet, mačči d acewwiq. Ana Wnisa, am d-nsel ciṭuḥ, mulac aɣilif, yerna ad kem-id-ɛiwen Ǧamila, ha? Ad d-awiɣ, ad d-awi taɣect n Zuhra Ugemmun. Akka. Ad aɣ-d-tawiḍ, ma ulac aɣilif. Atan ar ɣur-m, atan ar ɣur-m. Ih, taɣect-im lbaraka. Voilà. Maɛlic. Dayer, maɛlic, s wakka, Ana Wnisa. Tagi d taɣect-is, d taɣect-im kemmini, Ana Wnisa. Ayar. Xaṭi, awi-d aɣ-id kan amikru kan Ana Wnisa. Ana Wiza, i leɛnaya-m kan mus mkan ḍar amikru. Aha kan, as-d-nsel, tagi d taɣect ara d-yilin i lxaṭer-nwen s umata daɣen, akkagi, ur d-nemmekti tura-nni dima sɣur Wnisa. Safi, am d-nɛiwed kan, nekkenti am d-nexdem la chorale. Ad tt-id-ttɛawanen. Xaṭer mačči d taɣect i ssneɣ. Xaṭi, d aɛiwed kan, d aɛiwed kan. Ma yella wacu necfa. D aɛawen, d aɛawen. Nɛiwed, as-d-nettɛawan. Aha, am d-nsel. Xedmeɣ-tt ɣef lwaldin-nneɣ, ɣef wacu d-nhedder akka. Amikru, ṭṭef-as kan a Wiza, ma ulac aɣilif, ṭṭef-as bien. Tagi xedmeɣ-tt ɣef wasmi i kerrzen zik, cfiɣ-d baba ikerrez, yerḥem Ṛebbi, ttmenniɣ-asen ṛṛeḥma akk i tayuga, s tyuga. S tyuga. Après, cfiɣ-d asmi nesserwat, cfiɣ-d amek i d-nettḍerri, cfiɣ-d yemma amek i txeddem lmakla ɣer wennar. Cfiɣ-d mana wakken lqut ṣṣbeḥ nekk d gma, nekk d wetma ɣer wennar. Cfiɣ-d merra, alors tleḥḥu deg wul-iw, ilaq-iyi ad tt-xedmeɣ. Ur yi-tettaxer ara, ur thennaɣ armi asmi tt-xedmeɣ. Ṣafi 15 n sna i tt-xedmeɣ, taɣect-agi, armi d aseggas-agi atan azul, ncallah. Xaṭi, ciṭuḥ kan, ciṭuḥ kan ad s-d-nsel bac umbeɛd daɣen tajmilt ara nerr, alors, ad s-d-nsel ciṭuḥ kan. Bla ma fukeɣ-tt-id. Anɛam. Lbaraka, lbaraka, lḥebb ad yagar takka. Lbaraka, lbaraka, Rebbi ḥerz-aɣ tarwa. Lbaraka, lbaraka, lḥebb ad yagar takka. Lbaraka, lbaraka, Rebbi ḥerz-aɣ tarwa. Taya yemma tɛezzer, taya yemma tɛerrek. Taya yemma tɛerrek. Ssbel d fuqen lexfaf ččuren armi d ulamek. Ččuren armi d ulamek. Baba yebra yezgaren ar wannar d yasserwat. Nekk d gma newwi tussar, ass-a nara di warrak. Lbaraka, lbaraka, lḥebb ad yagar takka. Lbaraka, lbaraka, Rebbi ḥerz-aɣ tarwa. Ad Tesɛa jida tetteddu-d s lebɛid i d-gar tiɣri. S lebɛid i d-gar tiɣri. Ken-id-afeɣ deg unnar, a wen-id-awiɣ ilegwi. A wen-d-awiɣ ilegwi. Ad cewḍeɣ i dak leryuf, s icewwiqen tettɣenni. A Rebbi ur d-yili lxuf, tirect tettbedda tali. Lbaraka, lbaraka, lḥebb ad yagar takka. Lbaraka, lbaraka, a Rebbi ḥerz-aɣ tarwa. Sagi d lferḥ-nneɣ, ad nefreḥ nezdi kerri. Ad nefreḥ nezdi kerri. Nekni nleɛɛeb di lḥara, yemma tceqqel d imensi. Yemma tceqqel d imensi. Attaya jida teɛya, s leɛqel ki d-tettali. Baba deg wannar i yegra, s teqnuct i yettaktili. Lbaraka, lbaraka, lḥebb ad yagar takka. Lbaraka, lbaraka, a Rebbi ḥerz-aɣ tarwa. Jemɛen-aɣ-d s igerdan s lxawi n zzit ṛbut. S lxawi n zzit ṛbut. Sagi d ɛin ṣṣla, atan teflali-d tagut. Atan teflali-d tagut. Yemma tessefsay udi, baba ibedd ɣef tewwurt. Ikcem-aɣ-id s uneqli, d aneggaru di tefsut. Lbaraka, lbaraka, lḥebb ad yagar takka. Lbaraka, lbaraka, a Rebbi ḥerz-aɣ tarwa. Taya yemma, taya, taya tleqḍ azemmur. Taya tleqḍ azemmur. Tejmeɛ-it-id s lxeffa, yemɣi-d fell-as uẓerẓur. Yemɣi-d fell-as uẓerẓur. A Rebbi deg leɛnaya-k, d kečč i d baba n lumuṛ. Rnu-yaɣ-d lbaraka-k, ad naf ccbali yeččur. Lbaraka, lbaraka, lḥebb ad yagar takka. Lbaraka, lbaraka, a Rebbi ḥerz-aɣ tarwa. A Rebbi ḥerz-aɣ tarwa. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Nna Wnisa, i Nna Wiza, i Ǧamila, akked Ḥakim di tezwit-agi d imeslayen lqayen. Lbaraka, lbaraka, a Rebbi ḥerz-aɣ tarwa, a wen-iḥrez Rebbi irkelli tarwa-nwen, ncallah, ad iɛmer Rebbi irebbi-nwen, u yal yiwen s umur-is, ncallah. Allahumma amin, ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni, mi ara nsel imeslayen am wigad-agi, sbegginen d akken Imaziɣen sɛan les repères, lmerǧeɛ. Yal yiwen d-immekti, twalaḍ tayuga, mbeɛd lehdur-nni. Aẓar, aẓar yelqay. Aẓar yettabaɛ tala, akken qqaren akken, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nkent tameqqrant. Lukan terna s-teǧǧiḍ-as lweqt a Jeǧǧig, ur tḥebbes ara. Nna Wnisa, Nna Wnisa, tettettuḍ iman-im. Tettettuḍ iman-im. Ẓriɣ tenniḍ-iyi-d ciṭuḥ, ma bɣiɣ ad nexẓer bac ad ḥbes. Alors, rriɣ-d kan. Safi, tesɛeddaḍ awal-im. Xaṭi, ẓriɣ belli tekfiḍ, tekfiḍ. 50 isefra, atan tfukk. Ur ttaǧǧaɣ ara lweqt akk ad tesrebḥeḍ lɛid-im, teḥṣiḍ, ha? Texdem-d un film. D tidet, oui. C'est un film, amek yettwali baba-s, d'ailleurs, imagine-d tigniwin-nni, acu i d-yettawi, amek yettruḥu, vraiment. Ah, félicitations. Macallah. Allah ibarek. Ass-agi ad nuɣal dima ɣer lɛid, ma nenna-d lɛid, ad d-nini tiḥlawatin, tiẓidanin. Gâteau. Ha? Zik-nni, zik Ǧamila, ma zik, ha? Acu? Zik wigad, acu tessneḍ Ǧamila txemmeḍ d lexfaf akked d lemsemen neɣ d lgaṭu-agi n tura? Ben, je suis pas professionnelle, voilà. Tessneḍ akka ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ kan. Ssneɣ iman-iw, ssneɣ uxxam-iw, iman-iw. Ata lexfaf yeshel, lemsemen, je suis pas pro, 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 mais c'est mangeable. Tzemreḍ ad teččeḍ. Nekkni ɣur-neɣ, la région-nneɣ nxeddem beaucoup plus aḥeddur. Aḥeddur, deg wass n lɛid. D aḥeddur i nxeddem nekkni beaucoup plus. Di lɛid, a Ǧamila? Nxeddem, oui, nekkni nxeddem d aḥeddur i nxeddem aṭas. Nekkni aḥeddur xeddmen-t i tmennifrit. Nxeddem i tmennifrit, nxeddem-it di lɛid nekkni. Nekkni ɣur-neɣ nxeddem lemsemmen. Mais aḥeddur i nḥemmel aṭas. Yal tama daɣen. Mais Ǧamila professionnelle waqil di le croquet, waqil di le croquet. Ah, txeddem le crochet, mačči d le croquet. D'accord, d'accord. Le crochet. Xeddmeɣ le crochet, xeddmeɣ même le croquet, même le croquet xeddmeɣ. Safi le croquet, le crochet. Donc, le croquet, le crochet, pas de souci. Même les gâteaux, akka, yella wacu ssneɣ, mais tigad-agi-nni akka. Saḥit a Ǧamil, acu tḥemmleḍ? Acu tḥemmleḍ ad d-terr yiwet kan i tḥemmleḍ? Ad tessekfeḍ yis lqahwa n lɛid. Ḥemmleɣ tameqruṭ. Tameqruṭ, dayen, ḥbes kan din. A Ḥakim, a Ḥakim, nekkni s yergazen daɣen, nsett s wallen-nneɣ. Nekk ttḥibbiɣ lekruk. Ha? Nekk ttqarni wina. Lekruk? Lekruk-nni, lxebz ddaṛ-nni ttḥibbiɣ. Dayen, txeddmemt, ah, oui, isem-is, ayen i t-id-isem-is? Lxebz ddaṛ. Keɛk nneqqac, txeddmemt keɛk nneqqac a Ḥakim? S tmellalin akka. Xaṭer meɛrufit Bgayet, keɛk nneqqac. Xedmen-tt deg lfur, mbeɛd tkupiḍ, amek i s-ɣaren. Xebz ddaṛ, tamcunt n lkuca? Tamcunt n lkuca. D wayen i ttḥibbiɣ. Ass-a tḥebb teḥlawa s ufella. Xedmemt i wass n lɛid? Nxeddem, ḥaca. Malgré que ilaq ad tura weltma Jeǧǧiga, ṣṣḥab n Bgayet myucaɛen mliḥ, mliḥ, mliḥ s nneqqac. Ttmar. Deg la ville, la ville, mačči lǧiha-nwen, ṣaḥ, deg la ville i zedɣeɣ, ɛla kulli ḥal, d'accord. Mi nhedder ɣur-neɣ nekkni xedmen aṭas n leḥwayeǧ i xedmen. Mi rekru. Mi nneqqac-agi weḥd-s, axaṭer ayɣer? Ah oui, Bgayet. Ččiɣ yal tama, ččiɣ yal tama ur yettemcabi ara ar nneqqac-nni n la ville. Allah ibarek, Bgayet xedmen. Ad twalim baqlawa-agi, lweqt-agi tura. Tanemmirt tameqqrant i Malika. Baqlawa, mais mačči akka. Neqqar-as baqlawa deg Maḥaǧa. D acu i d temxalaf a Ǧamila? Nxeddem ccɣel uḥeddur, mais plus grand, timeqqranin akka, ad txemmeḍ yiwet, ad txemmeḍ zzit, après ad ternuḍ yiwet sufella, ad txemmeḍ sskeṛ, après ad ternuḍ yiwet, ad txemmeḍ zzit, après ad ternuḍ yiwet, ad txemmeḍ sskeṛ. Ḥbes kan dinna ya Ǧamila, Suhila, atan ihi, Ǧamila ad tbedd akk, ur txeddem ara, ur txeddem ara isura, ur txeddem ara les scénarios, ur txeddem ara amezgun, ad kem-nawi ad txedmeḍ tadwilt usewwi. Ulac leɣna, ulac. Après, yerna ḥeddur, après, as xeddmen-as akk akkagi, après gezmen-tt-id akka, ccɣel tmeqruṭ akka, ad tt-gezmen, ad teww di zzit. Mi tewwa di zzit, ad s-xedmen sucre glace sufella. D win umi neqqar baqlawa deg Maḥaǧa. Netta yas-am tihi lɛid tameqqrant, ncallah. Ncallah. Akkagi. Wagi neqqar baqlawa deg Maḥaǧa. Baqlawa-agi tura yemxalaf. Meqqret zik, d'ailleurs, ad tafeḍ akken ccɣel d aḥbul, ad tgezmeḍ, ad s-txedmeḍ ttmara tlemmast. Mi tura tella-d la touche moderne. Oui, oui. Baqlawa Ǧamila. Ah, la, mais baqlawa n zik, n zik. Ah, la, la, xaṭi, xaṭi, yaxi llant les couches, wagi yettnejbad, akka ccɣel uḥeddur. C'est une pâte tarqaqt, ma d-tenniḍ la pâte-agi xeddmen akka, wagi, c'est bon, tayessemt i lɛid tameqqrant, akka? Ncallah. Ttiɛad i lɛid tameqqrant, ad tt-id-tawiḍ a Ǧamil. Baqlawa ma textar s lǧuz, mačči d baqlawa. Nekkni s sskeṛ i tt-xeddmen, qqaren-as baqlawa deg Maḥaǧa zik. Ṣaḥ, ilaq ad tɛerḍem lgaṭu-agi, tanemmirt tameqqrant i Malika Meɛṭub. Malika Meɛṭub d taǧaret-iw. Tesɛa taḥanut, xaṭer qqareɣ-as lgaṭu-is am ɛin lfewwara, win iruḥen ilaq ad yuɣal. Mer ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ad s-nini ṣaḥ lɛid-im. Tadwilt-nneɣ, ad tt-nẓer akka di tedwilt-nneɣ, wa tusa-d, tusa-d, la, lgaṭu n Malika, ma sha Allah. Même di Remḍan, tamtut-is, neɣ, wellah lɛaḍim, vraiment, tesɛa lbenna, ur d-nnin ara, ama d tamtut-is, ama d aɣrum-is, ama nekk ma ceggɛeɣ ciṭ i mmi ar Fransa, aɣrum neɣ aɣrum bu leḥwal neɣ nettat i t-id-ixeddmen. Voilà. Malika, ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad qqimeɣ, wa d-iniɣ deg wawal-iw belli ttalaseɣ-am lbaqlawa-agi n Setti Ḥaǧa, i lɛid tameqqrant. Yettwaxdem s la pâte uḥeddur. Awnisa, kemmini i lgaṭu-agi, acu tḥemmleḍ yiwet kan n tgaṭut ad d-tadreḍ, i txeddmeḍ neɣ i iḥemmel wul-im ass-nni n lɛid? Xaṭer kul yiwen deg-neɣ yesɛa yiwet. Nesɛa yiwet, nekki, sskeṛ-agi akk merra taggara-agi, xaṭi. Nesɛa yiwet. Ḥemmleɣ agaṭu les pièces, agaṭu les pièces. Ya tapyast d taqehwit, tapyast. Ah, le gâteau russe. Wi ma ur yettsukkru ara mliḥ. Winna bya, winna setteɣ. Winna ttmeɣ s lɛid ar ɣur-s. Ma d tigi akk nniḍen tura. Ur txeddmeḍ ara aṭas n sskeṛ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a Wnisa. Winna, wagi teqqar akka, c'est le gâteau russe. Yettrusu pièce, c'est un gâteau. Dayen, tebɣiḍ ad tḥelliḍ amkan-im, tebɣiḍ ad tḥelliḍ, a Ǧamil. Parce que xeddmeɣ-t-id. A Ǧamil, tebɣiḍ ad tḥelliḍ amkan-im. C'est bon. Tadwilt, c'est des couches, c'est des couches. C'est des couches, parce que mi teffeɣ-d top. Teffeɣ-d acki. Lɛali. Swawa. Nɛam, nɛam, lxir. Seg lina Ǧamila waqil i d-yudren, tenna-d win ara imelken taqcict, neɣ deg ussan-agi ttruḥun. D acu tettawim zik la tura, a Wnisa? Nekkni neqqar-as aɣafar n teslit. Tɛeggen tislit, ad truḥ ad tt-id-ɣafren. Xaṭi, ma tt-tɛeggneḍ weḥd-s, ma tt-id-ɣafren. tɣafreḍ weḥd-s. Yuɣ lḥal dagi tɛeggneḍ, tɛeggneḍ kan ɣur-s. Tɛeggneḍ. D aɣafar d sli. D aɣafar, d aɣafar. Ccɣel ma tɛeggneḍ, tɛeggneḍ s tislit, txedmem, tikkelt tamezwarut. Txedmem ciṭuḥ les fiançailles, neɣ tsersem awal arkelli, mi seg wass-nni, deg wasmi tesmelkeḍ, tuɣal d tislit-nwen. Ṣafi di lɛid, ad truḥeḍ ad s-tawiḍ lḥeqq-is, ad s-tawiḍ amur n weksum, ad s-tawiḍ taqendurt, lfuḍa, ad s-tawiḍ aḍellaɛ, ad s-tawiḍ aḍellaɛ, voilà. Ad s-tawiḍ taksawt, ad s-tawiḍ isebbaḍen, ad s-tawiḍ lḥenni, ad s-tawiḍ leɛṭer. Yezmer lḥal mačči d taksawt, yezmer lḥal c'est un ensemble, yezmer lḥal d aserwal, yezmer lḥal. Nekkni ad nehder kan s teqbaylit. Nekkni d taksawt i nettawi, ḍebber aqerru-is après nettat. Mi as-d-yaɣ akustim, yaɣ-as-t-id. Nekkni ad s-nawi taqendurt, ad s-nernu lfuḍa, meɛna anaw nisa. Ala, zik-nni, snat zik-nni. Ɛegna d tiqendyar i sent. Anaw nisa, zik-nni ttawin tiqendyar. Ma tewwi taqendurt n Buzgan, yeɛni s wazal-is. Zik-nni. Ttawi, d ṣṣeḥ tiqendyar. Zik-nni, déjà, truḥ, ma d-tawiḍ tameṭṭut, ass-nni deg waga tjewǧeḍ, tessaweḍ taqendurt, lfuḍa, taqendurt, lfuḍa, mendil. Terfeḍ-tt-id. Même tura nettawi tiqendyar, xaṭi. Taqendurt i yeɛzizen. Nettawi tiqendyar. Après, llebsa n Fransi ma tebɣa, ad imawlan-is ur s-id-yaɣen. Tura ibeddel cwiṭuḥ lḥal, tzemreḍ. Neɣ argaz-is, ma d agla yebɣa ad tt-yawi ar temdint. Voilà. Ad s-id-yaɣ llebsa Fransi, mi nekkni deg uxxam, nettawi-as llebsa n Leqbayel. Nna Wiza, ad nuɣal dima leḥlawat, ur s-nettekkes ara daɣen. Lḥeqq-is rǧa. Nna Wiza, i kemmini deg wayen yeɛnan lgaṭu, xaṭer d tilawin nekkni nsett, nekk yiwen, nekk leḥlawat yakk, yakk, sans exception. Leḥlawat ḥemmleɣ. Ṣaḥa tɛebbuṭ-ik, ṣaḥa tɛebbuṭ-ik. Nekkini lkroki. D lkroki ass-nni n lɛid. Parce que lɛid tamecṭuḥt daɣen myussan s wayen yeɛnan les gâteaux secs, beaucoup plus. Les gâteaux lexfaf. Nekkni neqqar-as tiḥbulin. Yiwen. Kečč ma lqahwa. Yettawi-d ayefki, yernu-d lkroki, un crème, un croquis. Pas juste ad ibeɣ lkroki-nni. Ad yeswa kulli. Qahwa-nni. Tettɣimi ara yefki. Après, armi yekcem, ad s-yini efk-iyi deux crèmes, rnu-d un croquis. Dɣa yiwen yeqqar-as iwumi deux crèmes, yeqqar-as yiwen i nekk, yiwen i lkroki-agi. Ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Teɣzi leɛmer-im akkagi. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni ɣimi yid-wen am tamemt, ha? Mertif mazal akkagi. Ma naddim akkagi, madam yeḥḍer yid-neɣ Ḥakim Aqbayli, nesla-d i tezlit-ines tamezwarut, akkagi. Netta daɣen yebɣa ad ibudd tizlit tis snat, akkagi. Yessi-s n la Soummam. Yessi-s n Lezzayer. Ṣaḥ, ad ddunt daɣen yessi-s n Lezzayer, s umata. Dagi mačči d lḥeqq fell-as. Mačči d lḥeqq fell-ak. Ilaq ad tɣenniḍ akk ɣef tlawin. Maɛlic, ad neqqar tizzayriyin. Mais timaziɣin, sɛiɣ des chansons fukeɣ-tent, sfir lɛid-agi, waḥid Salim la couleur, ssawaḍeɣ-as sslam. Waḥid Ṭariq Ḥecman, ɣur-i deux chansons d ɛeddin sdeffir lɛid-agi. Ad d-ddumt, ncallah. Akka, mi tura, yessi-s n Bgayet. Ɣef yessi-s n Bgayet. C'est-à-dire, mačči ttuɣ kra. Maɛlic, bxir. Sini Ǧamila, umi ma tbut, Ǧamila, umi ma tbut tizlit-agi? Nekk tizlit-agi ttbuddeɣ akk wid i yi-ḥemmlen. Nɛam. Akken ma llan. Sslam n lɛid, aṭas i kem-id-yettwalin. Ttbuddeɣ i warraw-iw. Ala, ttbuddeɣ i mmi, i Ǧamal, akked yessi-s. Ǧamila, iɣerm-iyi-d, nekkini, Ǧamila, Zina, Linda. Zina akked Linda, mois d'avril-agi, yiwet tlul le 4, yiwet tlul le 14, l'anniversaire-nsent, ad s-iniɣ amulli ameggaz, ttmenniɣ-akent lehna d talwit di ddunit-nkent. Le mois de mai prochain, l'anniversaire daɣen n Ǧamila, s-iniɣ amulli ameggaz daɣen, ttmenniɣ-as akk ayen yelhan di ddunit. Ad sellmeɣ ɣef mmi amecṭuḥ, ad s-tehduɣ i mmi amecṭuḥ. Ad tsemleḍ, mazal ad tselmeḍ, mazal ad tselmeḍ. Ad s-tehduɣ i mmi daɣen. Arju tura ad nsel i tezlit-agi n Ḥakim Aqbayli, yessi-s n Bgayet. Semḥ-iyi dqiqa. Yiwet kan. Taɣect-agi ad s-tt-hduɣ i yiwet tmeddakelt-iw, tagi kan. Ad kem-id-awiɣ ɣer dagi ar zdat i wa Ǧamila. Ad ruḥeɣ ad kkseɣ amkan. Ad s-tt-hduɣ i yiwet tmeddakelt-iw, tagini, c'est une photographe. Txeddem timeɣriwin, la caméra, irkelli. D tawasift i Ǧamila Kicuṭ, n At Mhenni, asmi-s, ttuɣ taddart, ma Ǧamila n At Wasif d ayagi. A Ḥakim, dɣa. Ma la chanson-agi, Rafiq, semḥ-iyi, ad s-tt-hduɣ i Ǧamila d tamenzut, bac ur tfeqqeɛ ara. Ad tt-hduɣ akk i teqbayliyin, deg ssaga ma d Marikan, ḥemmleɣ-kent akk. Ad k-d-nesliha. Yessi-s n Bgayet, fell-akent ad cnuɣ. Fell-akent ad cnuɣ. Ḥemmleɣ-kent seg wul yeṣfan. Ḥemmleɣ-kent seg wul yeṣfan. Gar-akent yella laman. Yessi-s n Bgayet sɣur Ḥakim Aqbayli, nekk ad d-iniɣ yessi-s n Lezzayer s umata, aḥuddu, aḥunnu fell-akent, ncallah ad teǧǧuǧgemt, ncallah ala ayen ifazen, ayen ilhan. Dɣa d taɣect-agi ad tehdu terfiqt-nneɣ Ṭawes Lekmi i yemma-s Lwiza Aksas, akked baba-s, akked wayetma-s. Caɛaf Wasim daɣen yessaram lɛid tamerbuḥt i baba-s d yemma-s, i mami-s Kuku, mami-s Ǧida, akked jeddi-s Lwennas, i yerfiqen-is alabeɛda Aksas, Rayan, Rauf, Badis, Riḍa, Malik, akked yakk tawacult n Caɛaf, akked twacult Acercur. Am akken daɣen ara tt-tbudd Newwara di Ccerfa, tenna-k ad tt-buddeɣ i yimawlan-iw ɛzizen, bla ma tettu tawacult-ines n urgaz-is Ḥamidi di taddart n Tirurda, u tenna-k ssarameɣ ccfa s lɛejlan i umɣar-is Dda Ceɛban, nessaram irkelli ccfa s lɛejlan merra i yimuḍan, u ad iniɣ i Ḥakim tanemmirt-inek d tameqqrant ɣef tezlit-agi, yessi-s n Bgayet, tesmektaḍ-iyi-d Ṣadqa Beǧawi. Yeɛni la musique, les paroles, teẓriḍ, d le style-agi yeffeɣ fell-ak kter, icebba-d Rebbi tamezwarut-nni, yeɛni yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Oui, oui, irafli mliḥ, mliḥ. Plus la chanson-agi tetthadu i Amina, i ixedmen yid-wen aṭas, aṭas. Tanemmirt, i wumi tt-tbuddeḍ a Ḥakim? Teqqar-iyi-d balak, tenna-yi-d balak ur tt-id-tesɣendiḍ ara. Yerbeḥ, i wumi tt-tbuddeḍ a Ḥakim? I wumi tessirmeḍ sslam-ik di lɛid-agi? Ad sellmeɣ, ad tselmeḍ, ur tsellimeḍ ara lɛid. Ɣef twacult-iw. Xaṭer tura tfakkeḍ ad ifak lweqt. Ḥaderha. Yalla. Wallah ma bɣiɣ ad ken-ǧǧeɣ. Ur bɣiɣ ara, ɛla kul qqim dagi kan. Surtout mi d-ɛerḍem akka. Ḥerz-ik a Ḥakim. Lxalat-agi lɛali, ma sha Allah. Akka. Waḥid Jeǧǧiga, waḥid kečč a Rafiq. Wallah ma hewneɣ ad ken-ǧǧeɣ. Mais mazal ussan, ncallah. Mazal ussan, ncallah. Lferḥ ad iqqen lferḥ, ncallah. La chanson-agi nekk ad tt-hduɣ i Amina i ixedmen yid-wen. Nserbeḥ-as ula d nekkni. Ad s-iniɣ ṣaḥa lɛid. Twacult-is. Nna-yi-d a Ḥakim, balak ad d-tɛeddiḍ ur yi-d-teɣliḍ ara la chanson-agi. Akkagi. Nniḍ-as di lebɣi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥakim. Ad sellmeɣ akk f twacult-iw, tiḥerz Rebbi akkit, f arraw-iw, f tmeṭṭut-iw. Ncallah. Lxalat akk n Lezzayer, anda ma llant, seg sagi arma d Marikan, sans oublier, ad sellmeɣ f yiwen weḥbib-iw, qqareɣ-as aɛziz-iw, Kaku Beṭruni, la famille Beṭruni, i yettellan deg Bgayet, ad s-iniɣ ad k-iḥrez Rebbi, ṣaḥa lɛid-ik. Ḥerz-ik a Ḥakim. Beṭruni daɣen. Ḥerz-ik a Ḥakim, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. La liste-nni qrib ad tekfu neɣ mazal? Ma tesrebḥeḍ lɛid-im, a Ǧamila. Tebda-d nnefs. Tebda-d nnefs. Nniɣ-am ad m-d-ǧǧeɣ, yaxi, xaṭi, ma d-ddreɣ arraw-iw, bda yebɛed fell-i. Acḥal ayagi, dɣa, tergagi tasa. Ttserriḥeɣ. Tergagi tasa. Kemmel, kemmel a Ǧamila, tergagi tasa. Donc, nekkini ad sellmeɣ akk, ak d-nniɣ ɣef wid iḥemmlen akk, ad sellmeɣ akk ɣef tmurt-iw, Larebɛa At Iraten akken ma llan. Donc, mačči d yiwen ad t-id-tadreḍ. Ǧamila, sellmeɣ-d fell-as, n At Bumehdi. Donc, ad sellmeɣ ɣef mmi, yedda-d yid-i, netta i d-yewwin, netta i yettawin. Wagi d afus ayeffus, Karim-iw, d netta i yettawin ar les films, netta i d-yettawin ar tilivizyu. Netta i yettawin ɣur-s i senndeɣ, voilà. Wagi d amenzu-inu. Yessi-s n mmi, ahan akked mmi, Ǧamal, sellmeɣ-d fell-asen. Mi sɛiɣ amecṭuḥ-nni daɣen, atan di Fransa, Yanis, aqewqaw-nni n Ḥriruc. Ḥriruc. C'est un comédien, ula d netta. Ad sellmeɣ fell-as mliḥ, mliḥ. Wa wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi ɣ-d-tɛerḍem akka, ṣaḥḥa lɛid-nwen akk kunwi irkelli. Zgam tcebbḥem-d tadwilt, ma sha Allah, wen-yessexsef Rebbi di leɛmer, aḥuddu aḥunnu fell-awen, wi izuxx rnu yernu fell-ak ubernus-nni, ma sha Allah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a Ǧamila. Ula d nekkni nefreḥ aṭas imi telliḍ yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Ad wen-d-ǧǧeɣ daɣen awal taggara ɣef tizedwin-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tcebbḥem-aɣ-id daɣen tiɣimit-agi. Ad zwireɣ s Nna Lwiza, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m a Nna Wnisa. Nna Wiza, i ma tesrebḥeḍ lɛid-im? Tamezwarut ad tt-srebḥeɣ akk i kenwi dagi, i wid akk ad d-ismeḥsisen dagi deg plateau, ad tt-srebḥeɣ i wergaz-iw. Ad s-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen, inek, ṣaḥa lɛid n warraw-iw daɣen di Fransa, yelli di Marseille d warraw-is, i mmi d tmeṭṭut-is, Ḥuriya d yelli-s, u ad tt-srebḥeɣ akk i warraw-iw, Jugurṭa, Ǧaɛfer, Tanina, xaṭer ur d-bdiɣ ara s yisem ad d-inin. Allah ibarek, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad tt-srebḥeɣ i Saɛdiya Idir, nettat i yeskecmen ar terbaɛt-agi. Ar uḥric-agi n ccna. Lxalat, i warraw-is, surtout Lidya. S-iniɣ tamerbuḥt lɛid-nwen merra, a Saɛdiya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Wa m-iniɣ i urgaz-im, surtout, i Ṭariq, s-iniɣ ṣaḥa lɛid-ik. Ad tt-hduɣ i tjibatin-inu di Medduḥa, imawlan-iw dagi di Lezzayer, di Bab Zewwar, mačči kul yiwen s yisem-is. I la famille Ǧawd i yellan di Micli, la famille Tiɣilt, tafamilt n wergaz-iw i yellan deg Ugni n Teslent, ad wen-iniɣ afud iǧehden, mbruk lɛid, mbruk timecreḍt-nneɣ, taddart-nneɣ. Nna Wnisa, ad s-iniɣ mebruk lɛid-is, i twacult-is, teɣzi leɛmer-is, ula nettat tɛawen-aɣ mliḥ. Aywa. Bla ma ttuɣ taɣect-agi amedḥuḥ, tamaẓurt taqdimt, Xadiǧa, ur tt-id-yettader ara. Tuqas-aɣ tajmilt tameqqrant. Ad s-iniɣ d aya, win ttuɣ ad iyi-isemmeḥ, axaṭer pour la première fois. Nna Wnisa. Nna Wnisa, sellmeɣ ula tmulac. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Aṭas, yumayna ur sellmeɣ ara, yumayna xedmeɣ-d kan akka sellmeɣ i wal. Ṣafi, s abrid-agi, aṭas ara yi-d-yecetkin diɣ. Ɛzizit akk fell-i. Ncallah d ayen yelhan kan. Sslam-iw. Lɛid amerbuḥ i kunwi tamezwarut, i ɣ-ixedmen leqder, i ɣ-id-iɛerḍen. Ncallah, kul aseggas akk i nettaf bxir, ncallah mačči d tikkelt taneggarut. Ad tesɛeddim akk s lehna, akk igad ixeddmen ixeddamen n dagi, s warraw-nsen akken llan. Lɛid tamerbuḥt i warraw-iw tamezwarut, i wergaz-iw d amezwaru, ad s-id-ifk Rebbi ccfa, ncallah, d amuḍin. Ttmenniɣ-as ccfa, ncallah, akk i lmumnin, imuḍan merra. Arraw-iw, wid yellan i Fransa i sin, wid yellan dagi, i teslit-iw yellan deg uxxam Sakina, i mmi-s n mmi Salas, i wayetma Lḥusin d warraw-is d twacult-is, i Saɛid diɣ d gma d twacult-is akken ma llan, i Leḥlu d Urezqi weḥd-sen, i xalti-agi n Bukyasa, akken ma llan akk at Yiɣi, ttsellimeɣ fell-asen, xali d warraw-is, ɛemti d warraw-is, ɛemti Jiga Gugersafen d warraw-is, ttsellimeɣ akk ɣef Yeɣrayen, ɣef taddart-iw, i lqaɛ alamma d ixef, i ljiran-iw, i igad i yi-ḥemmlen, i xwali, merra, ttsellimeɣ akk fell-asen merra. Concentré bac ur tessu ara, bac ur tessu ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ttsellimeɣ akk ɣef igad i yi-ssnen, akk amagad ay Buzgan, i Bu Yisfen, i Bu Yisfen, xwali Bu Yisfen, akk at Yeǧǧar, at Ḥura, akk la famille merra, igad i yi-ssnen merra, igad i yi-ḥemmlen, tilewsatin-iw, tilewsatin-iw, ilewsan-iw yellan i Fransa, d Dda Ɛmer d Wakli d Buxalfa d Merreẓaq. Ɛacur, akk wid yessnen Nna Wnisa. Wid yessnen Nna Wnisa, wid yessnen Nna Wiza. Tilewsatin-iw timeqqranin, tilewsatin timecṭuḥin. Tenniḍ-t-id, tenniḍ-t-id, Nna Wnisa. Wiza, waqil tilewsatin-is. Lɛid-nsen amerbuḥ merra. Lɛid-nsen amerbuḥ. Ttuɣ ad sabḥeɣ i tlewsatin-iw surtout, s-tiniɣ ṣaḥḥa lɛid-nkent di ssuq letnin, di Bgayet. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s umata. Ḥader tura akkagi kul yiwen. Xaṭer llan inebgawen nniḍen. Kul yiwen s lḥeqq-is. Anɛam. Ɣana Abǧawi, ad s-iniɣ ṛṛeḥma waldik a Ɣanu, ṣaḥḥa lɛid-ik a Ɣanu. Ṣaḥḥa lɛid-nwen s umata. Asenbu tazwart akken i ɣ-d-, akkagi a leḥbab imdukal. Ttsellimeɣ diɣ ɣef weltma dagi n Lezzayer. Akkagi, acu kan ad d-nini, leḥbab imdukal, mazal-aɣ dima akkagi d lɛid. Lukan ad nebdu kan ad d-nettader imdanen, ur nḥebbes ara, akkagi d tigi i d lfuruḥ. Akkagi kunwi kunemti, ad wen-d-nehdu daɣen, ad d-iniɣ, At Sedqa. At Sedqa. Seg At Reggan n Iwaḍiyen, d acu lfuruḥ i ulac iḍebbalen. Tanemmirt tameqqrant, ad sen-d-nsel deg ubru-yagi nniḍen, ad sen-nbuddi Ǧamila tḥemmel iḍebbalen. Ccḍeḥ. Lɛid-nwen, mazal tettkemmil yid-wen di tiremt tis snat d inebgawen nniḍen i d-yusan daɣen i wakken ad ttekkin tignatin-agi n lferḥ n lɛid tamecṭuḥt d yid-wen, dɣa gar inebgawen-agi a Rafiq? Lɛid tasaɛdit akka i d-tenniḍ a Jeǧǧiga, d inebgawen i xtaren akka ad d-ilin dagi yid-wen deg umaṭṭaf wis rebɛa. Ad nezwir si tnaẓurt-nneɣ i ncedha aṭas i tilivizyu n Lezzayer wis rebɛa, Taninna. Azul fell-am, lɛid tasaɛdit. Azul wayeḍ a Rafiq, azul a Jeǧǧiga, lɛid-nwen d tasaɛdit d tamerbuḥt, ncallah. Lɛid-nwen daɣen wagi llan akk sur le plateau, ass-nneɣ lɛid-nwen d tasaɛdit d tamerbuḥt, sans oublier bien sûr imsefliden-nneɣ i ɣ-d-ittwalin si yal tama n ddunit, ass-nni akk ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid-nwen d tasaɛdit d tamerbuḥt, ncallah d tin ad d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna d sser d liser. Waɛṭikum ṣṣeḥḥa imi textareḍ amaṭṭaf wis rebɛa akka d-tiliḍ yid-neɣ dagi, u nekcmet yakk ar twaculin i ɣ-d-ittwalin s umata. Tanemmirt tameqqrant i Tninna, si Tninna nuɣal ar Tizi Wezzu, anida i d aɣ-d-terza timcebbeḥt n tedwilin-nneɣ am yal tikkelt, Malika Maɛtub, i d aɣ-d-yewwin irkelli leṣnafat-agi les gâteaux. Malika, lɛid-im tasaɛdit tamerbuḥt, tanemmirt imi d-tusiḍ ar ɣur-neɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa di sin. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen. Am kemm am twacult-im, am Rafiq daɣen d twacult-is, akk ixeddamen ixeddmen dagi, bla ma ttuɣ iɣriben merra anda ma llan, akked imuḍan. Tanemmirt a Malika. Tamerzuqt tamerbuḥt. Tanemmirt imi textareḍ daɣen i wakken ad tesɛeddiḍ ass-a n lɛid n leɛwacer yid-neɣ. S tferriḥt tameqqrant i d-nerza ɣur-neɣ. Ayen i txedmeḍ a Malika. Ayen i txedmeḍ. Tbuddeḍ-iyi neɣ tekrehḍ-iyi? Yiwet deg-sen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ibudd-ikem Rebbi s lxir, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Malika Maɛtub, yeɛni aplaṭu-nneɣ icebbeḥ-d aṭas s yal leṣnaf akked lenwaɛ tẓidanin. Dda Muḥend Uceɛban. Ɛmer Ben Qasi, lɛid tasaɛdit. Azul fell-ak a Rafiq a mmi, azul i Jeǧǧiga. Meɛna nekkini déconcentriɣ ciṭuḥ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ayɣer? Axaṭer ma ttwaliɣ annect-agi akk lgaṭu merra, yur ad ṭṭfeɣ iman-iw, donc ma tfak l'émission, yiwet ssniwa. Tura, zeɛma tebduḍ tura. Yiwet ssniwa ttawiɣ yid-i. Akka. Tanemmirt. Neɣ mi ara d-tecnu Tninna, ad d-akreɣ yiwet. Ruḥ. Čči-tt ɛinani, čči-tt ɛinani. Ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid akk wigad i d aɣ-d-ittwalin. Tanemmirt. S lferḥ d ameqqran i lliɣ ass-agi yid-wen. Nessaram ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d waki i d anaẓur, yettili-d yid-neɣ irkelli di ttiɛadat yecban tigad-agi, itettu iman-is, iteǧǧa axxam-is, yettas-d i wakken ad ittikki di leɛwacer, lakked wigad i deg ḥemmel, wigad i d aɣ-d-ittwalin. Ma nniɣ-d daɣen i Ḥusin Waɛrab d yiwen n wudem i tḥemmlem aṭas, aṭas, i d-neẓra ama deg umezgun, ama di ssinima. Lḥusin, lɛid-ik tasaɛdit tamerbuḥt. Azul fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen, Jeǧǧiga, Rafiq, inebgawen n lḥerma, wid yellan dagi, iɣriben-nneɣ, s-nini daɣen ṣaḥa lɛid-nwen, wid yellan dagi di tmurt, imuḍinen-nneɣ, tiwaculin akk s umata, s-nini ṣaḥa lɛid-nwen. U ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, surtout mi walaɣ wagi yettgabar tigatutin-nni, hata tusa tabaqlawat-nni, ma tefrankit. Ɣef acu ɛni fi tt-id-rriɣ ɣer lǧiha-agi? Faqeɣ-ak, faqeɣ-ak. A Muḥend Uremḍan. Yella Muḥend Uceɛban, yerna-d Muḥend Uremḍan, rnut-iyi kan nekki d wis tlata, Muḥend Ulɛid. Muḥend Ubelɛid. Ad ttekkiɣ i tedwilin yid-wen. Wis tlata. Ḥerz-iken, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi textarem akkagi ad d-tilim yid-neɣ i wass-agi d ass n lferḥ, ur tettuɣ ara kan yakk, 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 ad d-iniɣ iɣallen i yellan, ad d-iniɣ akka, ad ḥerzen. Ih, akka ad ḥerzen daɣen tudert zeddigen, ama deg ulmus n tujjya, ama d la police, ama d les pompiers, ama d les gendarmes, ama d yakk iɣallen daɣen n temḥaddit i ibedden ar temḥaddit n tmurt. Wigi daɣen ǧǧan ixxamen-nsen akka, ad nili nekkni di tegnatin igerrzen. Tanina, mbeɛd akken d-nini ccher uxeddim, axaṭer ma nenna-d Remḍan, ad nini daɣen aṭas les soirées, aṭas akkagi, timliliyin. Oui, timliliyin i d-yettili, anaẓur yettemyagar deg-sent akked wid iḥemmel, akked wid i t-iḥemmlen daɣen. C'est la deuxième famille, en fait. Voilà, deg uxxam aql-aɣ avec la petite famille, mais di berra, bien sûr, d le public-nneɣ, nettemlili d les fans. Pour nous, c'est la deuxième famille, quoi. Voilà. Oui, on a fait quand même une petite tournée, nexdem di Remḍan-agi, nexdem des soirées, tout ça, nemlal-d akk les fans-nneɣ, avec des familles, tout ça. C'était un plaisir, voilà. Ur yeshil ara daɣen, a Tanina. Oui, pour moi, wallah, ma yeshil. Ad nini belli deg uxxam txeddmeḍ daɣen, i berra txeddmeḍ, oui, justement, voilà. Ma d-kkreɣ takuzit, Obligé nekk ay ssewwayeɣ parce que, oui, bien sûr, oui. Ilaq ad waliɣ, nekki. Malika tewwi-d. Oui, des plats traditionnels, neɣ modernes, je fais tout, je fais tout. Parce que kulci. Donc, Remḍan kamel, ṣṣbeḥ d takuzint, oui, d takuzint, les enfants, voilà, c'est les vacances. Après, mi nefṭer, ḥerza, ḥerza, voilà. Mi nefṭer et tout ça, neffeɣ daɣen, ad nexdem, ciṭuḥ i terwiḥt, ciṭuḥ i telwiḥt. Oui, c'est ça, Jeǧǧiga, oui, c'est ça, wallah lɛaḍim. Tignatin daɣen. Mais ça a été quand même. Yeɛnan tamarmit akked tgaṭutin, atan ihi nefra-tt-id nekkini. Voilà, mais l'ambiance n Remḍan weḥd-s. Franchement, iseggas-agi, yeɛni, yesɛa lmiza, ur ẓriɣ ara ayɣer, lḥemdullah, yeɛni, iɛedda vite. Ila lxir, iɛedda di liser. Iɛedda di liser, iɛedda ccɣel, yeshel, iɛedda, c'est pas comme les années, U kunwi daɣen i tessekcmem lfuruḥ ar yimdanen, ala beɛda di tudrin, llan yimdanen ur zmiren ad ruḥen à les villes et tout, mais kunwi di tudrin, c'est un grand plaisir. Oui, c'est un plaisir, wallah, c'est un plaisir, franchement, wallah. Akka yelha mliḥ, ma d-nini daɣen akka d yiwen n ttiɛad, yiwen waggur, yeɛni, anaẓur yal ass ixeddem. Lameɛna Remḍan daɣen yesɛa lxuṣuṣiya, yesɛa lmiza nniḍen, ula d Ɛmer akked Ḥusin, akka, ttdukkulen. Subḥan Allah, ɣef teɣzi n waggur n Remḍan ur zmireɣ ara ad ten-zegleɣ deg umaṭṭaf wis sin. Nekkini, chaque fois, même akka deg ubrid, yeɛni, quotidiennement, mi ara ẓreɣ Lḥusin, ẓreɣ umeddakel-is. Akken i ndukkel. Ɛli, akken i ndukkel. Ken-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Tadwilt di la chaîne 2 di Remḍan-agi. Ur tt-zgileɣ ara Remḍan kamel, bac ad tsellim akk ɣef ixeddamen n la chaîne 2. Donc, aṭas umi teɛǧeb. Nessaram ad tkemmel ar zdat. Justement, nesteqsi Ɛli. Ɛmer, semḥ-iyi, yenna-d nekkini sɛiɣ lmiza-inu spécial amek i ttqabaleɣ lɛid. Amek? Bon, cam tini ɣawt ma, bon, nekkini mačči d Ɛmer, nekkini d Massa Bucafa, ass-agi ruḥeɣ-d ar dagi. Bon, nekkini aṭas ur neẓra belli nekk i s-isḥefḍen i Malika Meɛtub, nekk i s-isḥefḍen asegwi. Nekk i s-isḥefḍen les gâteaux. Alors, les gâteaux-agi, s kra twalam dagi, lmeqruṭ, tziriya, merra nekk i s-t-isḥefḍen. Ih, ar ɣur-i i teḥfeḍ, Allah ibarek, atan walit amek i tuɣa, Allah ibarek. Win yebɣan ad ikumandi ɣur-s, attan di Tizi Wezzu. Hata. Tefkiḍ-as un diplôme. A Malik. Cḥal leɛwam-agi ur d aɣ-d-tenniḍ. Dayen, ass-agi yenna-d, bɣiɣ ad ǧǧeɣ-tt d sser kan, ad t-id-yini netta. T-id-yini netta axir. Ad t-id-yini netta s imi-s. Ad ḍefreɣ kan tagnit, axaṭer yimi-t-id Massa Bucafa, ad s-nessaweḍ sslam i Massa Bucafa. Lɛid, s umata, anda ma llan, ama dagi, ama di berra daɣen. Akka, ad nuɣal ar Malika. Ccbaḥa n teftusin. Ah oui, tumɛint n teftusin. Tumɛint n teftusin, teḥfeḍ lmeɛna n yemma-s. Tibuqalin kan ur bennuɣ ara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Malika. Yeɛni ad necdeɣ irkul wigad i yellan daki, wigad i yellan irkul i terbaɛt-nneɣ, ad ɛerḍen akka, axaṭer akken i yecbeḥ le décor akin-nsent, iẓid-it daɣen-nni. Lḥusin icebbeḥ-d Rebbi. Banent-d ɛeǧbent. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Malika, ini-d tura, twalaḍ seg lina Wnisa, irkul imeslayent-d, nna-d tura, ula di les salles des fêtes, tanina kemm tesɛiḍ akka l'expérience di tmeɣriwin, uɣalent-d lexfaf, yuɣal-d lemsemmen. Kullec sser-nni n zik akk yuɣal-d, yuɣal-d. Lḥaǧa n zik akk tuɣal-d. Lḥaǧa n zik, swa di lmakla, swa di llebsa, swa, voilà. D tidet, d tidet. Même les repas-nni n zik akk, ṭṭɛam n zik akk uɣalent-d. Surtout ma yili d yennayer, ma yili d taɛacurt, nxeddem-iten-id yakk, seksu, taberkukest, kul yiwen d acu ixeddem. Deg wussan n leɛwacer daɣen, les commandes i txedmeḍ aseggas-agi a Malika? Allah ibarek, d acu i yellan les commandes beaucoup plus? Acu i ṭalaben medden? Aṭas i ṭalaben lgaṭu. Wid ay yesɛan tiwellitin twaliḍ, ttawin-asen i twellitin-nsen, win iɛegnen tislatin ttruḥun ttawin-asen lɛid. Mi ṭalaben lesfenǧ, mazal lemsemmen. Llan wid yeṭṭalaben daɣen aḥeddur. U d tagi d la spécificité ar Malika Meɛtub, ur txeddmeḍ ara kan les gâteaux, txeddmeḍ ula d ayen yeɛnan yakk tidak-nni n zik. Xeddmeɣ l'oriental, xeddmeɣ traditionnel zik. Ḥerz-ikem, ḥerz Rebbi tiftusin-agi, xaṭer yal lɛid neɣ yal lferḥ nettwali ajdid. Malika, ahat tura akkagi skud netteddu ar zdat, skud nettwali les modèles imaynuten, les touches tijdidin. Akka. Dima, dima tettili la touche-nni. Ɣas wala ad waliɣ lmeqruṭ, déjà lmeqruṭ-nni ḥṣiɣ yebɛed fell-i mliḥ. Même la forme. Yebɛed fell-i mliḥ. Axaṭer mačči d lmeqruṭ. Awi-d nniɣ-ak, awi-d yiwen. Ad d-hḍer qbel fell-as, mbeɛd sakin. La forme, Malika. La forme. La forme, lmeqruḍ tura tella plusieurs la forme, mais sser akk yewwi-tt win n zik. Akka. Win kkaten akken d aḥbul. Win txedmeḍ akken d aɣezfan d aḥerbuc, après tgezmeḍ. Mi tenna-yi-d Rafiq, mi nehder uqbel, tenna-yi-d yiwet l'astuce, Tanina tezmer ad tefk ṛṛay, surtout tameṭṭut axaṭer i yessewwayen beaucoup plus. Xas ulamma yeɛni arrac n tura, Allah ibarek, ḥercen ula d nnig yerna afus-nsen. Malika, tenniḍ-iyi-d tella yiwet l'astuce, tenniḍ-iyi-d nekkini 15 n wussan ad slexseɣ arekti-nni i wakken ad xedmeɣ. Akka i d-nniɣ ma yella. Des fois selxas ad début n Remḍan, ad selxseɣ ɣef sin ibasanen, ad ten-ɣummeɣ. Xeddmeɣ di Remḍan, lmeqruṭ-nni amecṭuḥ, xeddmeɣ ameqqran, puisque ileḥḥu lḥaǧa tẓidanin i akk leḥḥun di Remḍan, leḥḥunt aṭas. Wa ad ak-ttɣummuɣ, ttaǧǧaɣ-ten de côté. Tura, mi akk di Remḍan, mi tqerreb akken lɛid-agi, sewwaɣ-ten. Ana Malika, nekk imi sliɣ tenniḍ-d akkenni. Nniɣ-as amahat teɣleḍ. Mačči, mi d-tenniḍ 15 n yum, nekk i selxaseɣ, yettɣima. Umbeɛd nniɣ-as ahat teɣleḍ kan i teɣleḍ, mken 3 yam kan i ngura, 4 yam kan i ngura. Xaṭi, yezmer i teǧǧiḍ. Des astuces. Ṣṣeḥ. Qqaren-am-id iwzan-nni, ssen. Voilà, chaque fois, voilà, chaque fois ad ten-teǧǧeḍ, akken i ten-teǧǧiḍ, yelha. Ad ten-ikcem uksem-nni ar daxel, ad ten-ikcem kullec. Ad neɛreḍ, ad neɛreḍ. Ad tafeḍ nexsel. Wi d-nniɣ akka. Meqruṭ-agi s wazal-is. Kam dagi di Alger tura, am d-inin meqruṭ lluz, Sultan Lmayda. Sultan Lmayda. Ma ulac lmeqruṭ, ayen nniḍen akk mbeɛd les gâteaux. Lmeqruṭ, ččarak lɛeryan, ččarak msekker, Dziriyen, tigi akk si zik, les Algérois ssewwayen-ten. Mais dima lɛid tamecṭuḥt tesɛa la spécificité-ines, tesɛa lxuṣuṣiya-ines, ssnen-tt imdanen beaucoup plus les sablés. Neɣ xaṭi, les gâteaux secs. Les gâteaux secs, beaucoup plus. Tura aṭas daɣen les formes i yellan tura, hein? Tura plusieurs modèles i yellan, plusieurs formes i yellan, les gâteaux secs, cebḥit akk, lhan, ẓidit arkul. Ɛmer, d ayen akk zmireɣ ad ṣebreɣ. Akken ur zmireɣ ad ṣebreɣ. Nɛam, nekk ad tekfu kan ad awiɣ yiwet. Nekk ttwaliɣ, parce que nekcem deg yiwen. Aɣ-tt-in-awi-tt-id. A Ḥusin, nekcem deg yiwen uḥric, ahat ur tezmirem akk ad d-tinim deg-s, ha? Ur tezmirem akk ad d-tegrem ar ɣur-s, ha? Wali kan s wallen-ik. Nekkini ɛerḍeɣ-tent-id s wallen-iw déjà, ɛeǧbent-iyi. Wagi yeɛreḍ tamtunt di Remḍan. Ah, tamtunt. Tamtunt n Lḥusin, tɛedda ɣer Malika. Nxeddem aṭas beaucoup d tamtunt. Tin uferraḥ, wi qqar-as aḍajin. Aḍajin, ehe. Wa tin lfur. Aywa. Akked uɣrum n yiḥren. Win d-t-yugaren yakk a Rafiq, l'hygiène, ttmektayeɣ-d ɣef tezdeg. Xaṭer mačči yiwen kan, yax akka. Tin akk d ṣṣeḥ, tin akk d ṣṣeḥ. Ma tafeḍ tezdeg ad tuɣaleḍ ar dinna. Yax akka Lḥusin, balak anda i d-ttaɣeɣ, tella kigni yiwet la supérette dinna. Nekk i s-yettlivri. Din i tettafeɣ. Dɣa ar din i Ḥusin ad d-iger ar deg uxxam, ad d-iṭerḍeq direct. Ad d-iffeɣ seg uxxam. Yelha mliḥ, akka Jeǧǧiga. Ula d Tanina di Tizi Uzzu, fell-as i ad truḥ, ṣaḥ. Yezwar-itt yisem-is, Malika Meɛṭub, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa akk ɣef wayen i tqedceḍ. Alḥu. Ha? Kečči Remḍan-agi daɣen kif kif d leqdic ama di lisan, ama daɣen lwaḥid, ha? Acu? Acu txeddmeḍ akka? Voilà, akken i nxeddem. Sefhem-iyi-d tura. Akken, akken. Yesgalla s lbaɛid. Voilà, nexdem les spectacles di tudrin, nexdem di radio, nexdem aṭas i nexdem. Nekk d ur nḥebbes ara yakk. Lḥaǧa kan, ma d tiɣimit, kif kif. Kif kif. Melmi k-in-sawleɣ kan aql-i akked Ɛmer. Melmi sawleɣ i Ɛmer, aql-i akked Lḥusin. Nniɣ-as melmi ttemfaraqen tura wigi? Ur ttemfaraqen ara akk, ha? Ad ken-isdukkel Rebbi dima akkagi di lxir. Axaṭer d ayen lɛali i txeddmem, axaṭer ad d-iniɣ, atan xeddmen des spectacles akka, c'est vrai, c'est de la comédie. Lameɛna dima, dima sɛan tabrat. Sɛan toujours des messages. C'est pas donné daɣen bac ad tesseḍseḍ lɛebd, attention. Chaque tizlit tesɛa s lqima, tesɛa lmeɛna, tesɛa tabrat, tesɛa. Voilà, c'est ça, même la comédie, c'est ça, voilà. Ce qui est bien, d Ɛmer, bla ma nniɣ-as ini-d akka neɣ nemsefham s wallen. D'ailleurs, ad nxemmem ḥaǧa, c'est improvisé, voilà. Tura akka, tura sur place. Aha, dɣa tura, ad tt-nbudd yakk wid i aɣ-d-yettwalin. Yalla, ah. Wellah lɛalim, wellah lɛalim, ar ḥesleɣ. Ar aql-i mazal ansi asent-id-bduɣ, wala ansi asent-id-kfuɣ. Ad tt-iṣṣer Rebbi kan d aya. Ah, atan, atan. A Caɛban. A Caḥit a Remḍan, amek telliḍ? Ur lliɣ ara akk a Caɛban, wellah ma lliɣ. Lxir, ncallah. Acu n lxir, wellah lɛalim, ar xemmeɣ leḥsab d acu ṣerfeɣ di Remḍan. Ih, mačči ḥaca keččini, d nekkini ṣerfeɣ a Muḥend Uremḍan. Acu ṣerfeɣ di Remḍan-nni? Ttuɣ ad akken aql-aɣ di lɛid, tqubel-iyi-d lɛid, amek ara xedmeɣ a Muḥend Ucaɛban? Justement, kan iruḥ-d ɣur-k, bon, celḥeɣ ciṭuḥ, meɛna tura ilaq-iyi-d ciṭuḥ idrimen-nni la k-d-fkeɣ akken a Muḥend Uremḍan. A yemma, a Muḥend Ucaɛban, ur textareḍ ara tagnit, tagad Rebbi. Mi daɛen atan d Remḍan, tajarnant-inu mi ruḥeɣ ɣer lbusṭa, ufiɣ-tt mazal tekcem. Ɣef wayagi, d tira-inek kan ay iselken a Muḥend Uremḍan. A Caɛban. Anɛam. Snin mulac uɣil. Ah, tura ma ttruɣ ula d nekk. Ur ẓriɣ amek ara qableɣ. Nniɣ-as ad yi-d-teswesleḍ ciṭuḥ. Ah, ruḥ tura atan diɣen ad tesnedfeḍ tasa-nni-inu diɣen. Ẓriɣ amek, ma ula atan ula d wigi ttrun. Ẓriɣ amek ara nexdem awal. Amek ara nexdem? Ad ak-d-rnuɣ amelyun-agi, akka. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Asmi ad d-taweḍ lɛid tameqqrant, ad yi-d-tefkeḍ iɣid-nni-inek. Lɛid tameqqrant, ad k-id-fkeɣ iɣid-nni aberkan. Aberkan-nni? Winna. Acu ara ččeɣ deg winna, a Muḥend Uremḍan? Ad tcekkreḍ akka s wallen ad immet. Xaṭi, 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 nekk i t-yeǧǧan akken ɣef tiṭ. Akka. Mi mazal cehrayen-agi ineggura n lɛid tameqqrant, ad t-ɛelfeɣ, yallah, yallah, ula ad t-id-rreɣ am uzger. Aya, ihi, dayen, ihi, ihi, nemsefham, ihi. Aya, aya. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bravo. Akka, d wagi d anaẓur. Wagi daɣen i d anaẓur, a Jeǧǧiga, akka i msefhamen s wallen kan, tura kan ad nini kan belli ur msefhamen ara akk, akka. Ur yelli ara deg wahil-nsen. L'improvisation. L'improvisation. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer-nwen. Tesɛa tamuɣli txulef ɣef wiyaḍ. U nessaram-awen daɣen afud igerrzen, axaṭer akkagi, axaṭer lfenn-agi yeḥwaǧ dima la relève. Ma wen-nesla akkagi, ad d-mmektiɣ ayen i yettɛeddan zik, rriwayat n la radio. Ad t-id-nelmed. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Kunwi, ma wen-nesla akkagi, ad s-iniɣ, les jeunes-agi bɣan ad d-xelfen, bɣan ad d-leqqmen ayen i d-ǧǧan imezwura. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, vraiment, vraiment, c'est un plaisir. Ad neqqim dima di lferḥ, a Jeǧǧig. Ad nruḥ ar taɣect tamezwarut i ɣ-d-textareḍ a Tanina. Tanina. Donc, la chanson-agi, qqareɣ-as Madame tḥemmleḍ-iyi, ad fnuɣ fell-ak leɛmer. Donc, ad kent-id-hduɣ i kunwi. Tanemmirt. Ad kent-id-hduɣ i kunwi, wigi yeqqimen deg plateau. Tanemmirt. Wa ad rnuɣ ad tt-hduɣ i les fans-inu, parce que c'est eux qui m'ont demandé de refaire cette chanson. Parce que le titre-agi, d aɛawed i s-ɛawdeɣ avec un nouveau arrangement. Oui, c'est à moi, oui. Voilà. Xedmeɣ-tt avec un nouvel arrangement actuel. Parce que xedmeɣ-tt, la chanson-agi teffeɣ-d en 2007. Alors, j'ai des fans, qqaren-iyi-d nettḥewwis fell-as, ur tt-nufi ara, ur tt-nufi ara. Aṭas i d-yessawalen, i d-qqaren ilaq la chanson-agi ad tt-id-tɛawdeḍ, ad tt-id-tɛawdeḍ. Voilà, s wudem ajdid. Donc, tura ad sen-tt-hduɣ. Meɛna yella win tettuḍ diɣen. Argaz-iw, bien sûr. Axaṭer ma ula terwi. Bien sûr. Ɛmer. Isem-is i uzwel-is. Ah, dayen tsemma-yas déjà, ur tesleḍ ara. Ah, tmeqqreḍ a Muḥend Uceɛban. Bdant-id. Ur isell ara. Ihi, a Tanina. Donc, di lxaṭer-nwen. Di lebɣi-nwen. Nekni, kemmini, tbuddeḍ-aɣ-tt i nekni, nekni ad tt-nbudd i yal yiwen i ɣ-d-iṭṭafaren di lweqt-agi. Lɛid-nwen taseɛdit, tamerbuḥt, taɣect n Tanina, ilmend n yakk wid i ɣ-d-ittwalin. Ur ttẓafilet ara, ur ttbeddilet ara, tilivizyu tis rebɛa, tadwilt, ṣaḥa lɛid-nwen, ilmend. Tanemmirt tameqqrant i tnaẓurt-nneɣ Taninna, i d aɣ-yewwin tizlit-agi yesɛan aṭas n lmeɛna. Tizlit-agi ad tt-tbudd Linda si Bni Zmenzer i baba-s, lakked imawlan-is, i weltma-s Kenza, lakked gma-s i yellan di lɣerba. Tenna-k ad tt-buddeɣ irkelli i twacult n Ɛacir Ccix, ad as-iniɣ merra lɛid-nwen taseɛdit d tamerbuḥt, u ad tt-nbudd yakk i wigad i d aɣ-d-yettwalin lawan-agi, wigad i d-ileḥqen lawan-agi, d tadwilt Ṣaḥḥa lɛid-nwen ɣef tilifizyu wis rebɛa ara yilin yid-wen, ilmend-nwen, mazal ahil yettkemmil yid-neɣ, d inebgawen nniḍen daɣen-nni i yellan tura yid-neɣ, u ara d-ikemmlen daɣen-nni, ama deg wahil i d-ttheggin, ama ad aɣ-d-inin daɣen, amek sɛeddan lɛid. Akkagi, d tagnit-agi dima n lferḥ, u nuɣal dima kan, Tanina, nesla-d yiwet taɣect akkagi imi tɛawdeḍ, ahat asteqsi-inu, tura, yeɛni, la tendance i yellan ar ifennanen tura neɣ inaẓuren, labeɛda icennayen, tura nuɣal-d ar les singles-nni. C'est plus am zik ad txedmeḍ tasfift neɣ ad txedmeḍ un CD, neɣ tura s yiwet kan taɣect ad txedmeḍ akken iwulem lḥal, ad s-textireḍ lweqt i ara s-tserrḥeḍ sur les réseaux, ad s-txedmeḍ un clip diɣ. Ad s-txedmeḍ un clip lɛali. Tura, c'est la tendance, tura, d ayagi i ileḥḥun mliḥ, Tanina, nwala akken kemmini tḍefreḍ abrid-agi. Ah oui, bien sûr, parce que c'est ce qui marche maintenant. On travaille, tura, txedmeḍ un titre, tura ulac les albums, c'est bon, c'est plus comme avant. Non, c'est fini les albums. Ça fait tura acḥal-agi. Kulci yuɣal à l'internet. Ah, kulci, bien sûr, oui, voilà. Donc, ilaq ad neddu d tallit zik, zik twalaḍ nebda-tt-id s tezlatin cassette, CD. Mbeɛd 8, mbeɛd nuɣal 10, jusqu'à mbeɛd dayen. Tura c'est les singles, nwala-kem a Tanina, tɛemdeḍ abrid-agi n les singles, ula d les duos daɣen. Tura, yak, tura aṭas ifennanen, aṭas inaẓuren, ttemyextirin wway gar-asen, xeddmen des duos. Eh ben oui, bien sûr. U ttafen mliḥ, yeɛni d ayen yettafen mliḥ. Oui, ça marche très bien, oui, ça marche. Kul lweqt s lweqt-is. Wala naqal tuɣal-d même urar lxalat, le style-nni n zik et tout ça, Txedmeḍ taɣect-agi ar taggara, tettemcabi akka gar urar lxalat. Tradition, leɛwayed, leɛwayed, exactement. Xedmeɣ plusieurs titres, en fait, dans le style traditionnel. Voilà, parce que kul lweqt s lweqt-is. À un moment donné, isem-is, le folklore, le tempo-ines yella jusqu'à 150, voilà, yella rapide. Mbeɛd, voilà, chaque lweqt, de toute façon, c'est lweqt-is. Chaque fois yettili ujdid, à chaque fois yettili la tendance, donc. Ad steqsiɣ Tanina, ad s-iniɣ, aniwa afennan neɣ tafennant, tafennant beaucoup plus, tebɣiḍ yeɛni ad txedmeḍ yid-s un duo, mazal ur m-tettunefk ara tegnit? Actuellement. Actuellement. Tafennant. Win i d-tmennaḍ akkagi. Win i d-tmennaḍ ad txedmeḍ yid-s, mazal ur texdimeḍ ara yid-s. Un duo. Bɣiɣ ad xedmeɣ, c'est une chanteuse. Ma yella txedmeḍ, bien sûr, Karima, Karima Senzha, l'occasion, c'est ṣaḥḥa lɛid, ncedha-tt, ḥemmleɣ-tt nekkini. Txedmeḍ un hommage waqila. Oui, oui, bien sûr. Mon souhait, bɣiɣ ad xedmeɣ un truc yid-s. Tzemreḍ ad d-tawiḍ ciṭuḥ abruy deg wayen i d as-txedmeḍ i tejmilt? L'hommage. Bien sûr. Ulac uɣilif, ad s-d-nsel a Tanina. Ad tt-nbudd i Karima, ma tettwali-aɣ-d lawan-agi. Yakk wigad i d aɣ-d-yettwalin d wigad i tt-iḥemmlen. Ad s-nserbeḥ lɛid-is daɣen. D tiqdimin. Karima. Ah oui. Tanemmirt i Tanina, smektayeɣ-d, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A yemma lukan ufiɣ deg Rebbi mer d am-ɣliɣ, ahat ad kem-ɣiḍeɣ ass-a. Ahat ad kem-ɣiḍeɣ ass-a. Sdaxel n wul-iw rɣiɣ, ula d ddwa ur t-ufiɣ, anaɣ a yemma tasa, anaɣ a yemma tasa. Ad iḥrez Rebbi akk tiyemmatin n ddunit anda ma llant, tid yeddren, ad iseɣzef Rebbi di leɛmur-nsent, tid yemmuten, ncallah iɣsan-nsent di lǧennet. A yemma lukan ufiɣ, ah, ya Tanina tḍalleḍ-d akk ar wulawen-nneɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Anɛam akka, Ɛmer. Iḥan aṭas tezlit-agi, a yemma lukan ufiɣ. Ar tura, yeɛni, mi s-tesleḍ c'est un chef-d'œuvre, exactement. Ur ttmettatent ara tezlatin-nni. Tanemmirt tameqqrant a Tanina, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nuɣal ar Lḥusin. Lḥusin, nuɣ tanumi neẓra-k-id aṭas deg ssura. D waki d afennan, ur k-id-neẓra ara kan di yiwen n ddur. Neẓra-k-id aṭas les rôles i d tleɛbeḍ a Lḥusin. Ẓriɣ-k-id, walaɣ-k-id aseggas iɛeddan neɣ ɛamayen-agi ɣer deffir d yiwen umdan i yellan d win ahat ixeddmen tezdeg di berra. Aseggas-agi deg usaru Timlest, neẓra-k-id ahat ixulef ɣef les rôles nniḍen. Amek yeɛni, la réussite, un comédien ara d-ileɛben akk les rôles-agi, umbeɛd ixdem-iten s wudem-nni yelhan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef usteqsi-agi, Ǧiga. Justement, nekkini d yiwen mi ara yi-d-fken un rôle, c'est une responsabilité. Donc, seḥsabeɣ-as uqbel ad t-leɛbeɣ, xeddmeɣ-as, ttakeɣ-as azal-is. Xaṭer ma teɣreḍ un personnage, ttɛiciɣ-t. Ma yella ur ssawḍeɣ ara ad t-leɛbeɣ, ad t-waliɣ déjà, ma yella ur s-zmireɣ ara, sinon wagi ur t-leɛbeɣ ara. Aṭas les rôles i d-proposin yakan déjà, syaɣ ad uqmeɣ fell-asen, ur zmireɣ ad ttbeddileɣ. Ad s-iniɣ efk-iyi le rôle-agi, mačči d wagi, parce que wagi Cwiṭ d Rebbi tleɛbeḍ-ten-id akk a Lḥusin. Leɛbeɣ-ten-id akk. Akka, kul yiwen leɛbeɣ d ṭṭbib, leɛbeɣ d ccix, leɛbeɣ d... Ncallah, tili ad tafeḍ Lḥusin. Ḥemmleɣ ixeddim-iw, ttarraɣ-as azal i wayen i xeddmeɣ. U txeddmeḍ s wudem yelhan, s wudem yelhan u seg wul. Ul-is. Seg wul. Ɛmer, tenniḍ-d yiwen lweqt asmi ara tceɛleḍ tilivizyu ad tafeḍ Lḥusin, lameɛna ur tɛegguḍ ara deg-s. Axaṭer mačči d Lḥusin ara twaliḍ tura, ara twaliḍ azekka, yeɛni yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerra-yas Rafiq daɣen tajmilt i Ccix Likul, ɛziz ar ɣur-s Ccix Likul mliḥ. Ccix Likul, leɛbeɣ Ccix Likul, leɛbeɣ d amanœuvre, leɛbeɣ d amaṣut, leɛbeɣ d ṭṭbib, leɛbeɣ abrid-agi, leɛbeɣ d Leɛb-itent-id akk. Teɛjeb-ik Mixa, Nna Malika? Ula, de toute façon, ayen yemken, ilaq daɣen ad d-nini belli ula d Tanina teɛreḍ daɣen aḥric-agi, aḥric-agi. Oui, oui, bien sûr, oui. Acḥal i turareḍ, acḥal iberdan? Yiwen le rôle kan i tleɛbeḍ, Tanina, neɣ plusieurs fois? Le dernier, je pense deux fois. Le dernier feuilleton, non, c'est un rôle principal. Ussan n tefsut. Ussan n tefsut. Je pense que c'est un rôle principal, Ussan n tefsut. Oui, oui. Oui. Le premier rôle. Voilà, il y a aussi وتستمر الحياة, nexdem s taɛrabt, il y avait Bahia Rachdi, aywa, voilà, i ɣ-d-nniɣ, mačči yiwen ubrid kan. Oui. Ila anda i d-ilɛeb Didi Krim u d baba-m, akka? Voilà, les deux, ilɛeb-it, soit, oui, baba, baba, ad t-yerḥem Rebbi. Atan amek i d-tusa l'expérience-agi? Axaṭer gar, tura s-iniɣ i Ḥusin lḥal ad tɣenniḍ, ad tecnuḍ, u yezmer lḥal ad s-iniɣ i yiwen gar terbaɛt, At Ṣedqa, iḍebbalen-ina, ad s-iniɣ ad tleɛbem neɣ ad tɣennim, ad k-d-inin xaṭi, le domaine-inu. Kul yiwen anda yettaf iman-is. Voilà, c'est un don, ḥemmleɣ ccɣel-agi, axaṭer. Voilà, ma tḥemmleḍ lḥaǧa, ccɣel. Wala kem-yessextir a Tanina? Non, c'est la chanson. Avant, isem-is, cinéma, voilà. Mais ḥemmleɣ-ten, lḥaǧa, yeɛni, tteddun daxel idammen n yiwen. Ccɣel ma txedmeḍ lḥaǧa, txedmeḍ s leɛceq, txedmeḍ s wul, txedmeḍ s Yerna yettban, alors, du visuel, c'est ça. Ur tezmireḍ ara ad teskiddbeḍ. Ilaq ad tiliḍ kečč d kečč. Parce que le public-nneɣ tura waɛi. Donc, ma m-d-fken un rôle, m-d-fken un rôle, ilaq ad tettuḍ iman-im kemmini. Ad tɛiceḍ le rôle-nni akken i m-d-fkan akkin. Voilà. Diɣen, bac ad teẓreḍ belli Tanina tettrusi le travail-ines. Ma twiḍ Tanina actrice, ad tettuḍ Tanina la chanteuse. Tout à fait. Ma twiḍ Tanina sur scène, ad tettuḍ Tanina. I d winna, i d winna, i d winna i d sser, i d winna i d secret. Exactement. Ad nuɣal alamma d tiẓidanin-agi, Malika. Malika, kemmini, ahat aḥric-agi n ccna akked uḥric-agi n ssinima yexḍa-k. Ha? Bṣaḥ, mais tettruḥ à les spectacles, justement. Tettruḥ à les spectacles. D lfen i txeddem. Oui, mais l'art et la manière aussi. Mais lḥaǧa i yelhan, ulac acu tettruḥu a Tanina. Tettruḥu a Tanina. Ḥṣa yakk acu yellan, acu ulac. Ahil, la maison de la culture, teḥfeḍ-it. Ruḥeɣ yiwet tikkelt. Tewwet Yasmina, ruḥeɣ. Aywa. Nessawaḍ-as sslam i Yasmina, lɛid-is d amerbuḥ. Am nettat am arraw-is, ad s-iniɣ s teɣzi n leɛmer. Akkagi, yeɛni asmi tt-nwala sur scène, yeɛni d ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Yessefraḥen aṭas, aṭas. Yasmina, am buddeɣ lɛid tasaɛdit tamerbuḥt. Ad nuɣal dima ɣer leqdic i txeddmeḍ, Malika Meɛtub, nniɣ-d zgelli belli yezwar-ikem yisem-im, lameɛna dima ad d-nini belli d tignatin, tignatin n lɛid yeṭṭuqqut uxeddim, tignatin daɣen n tmeɣriwin yeṭṭuqqut uxeddim. Amek tessawaḍ Malika, amek tessawaḍ akka ad telḥeq les clients-ines, wa daɣen ad ruḥen ferḥen sɣur-s? Wid i d-ireǧǧun ɣur-i, reǧǧun-d s lferḥ, nekk ttqabaleɣ-ten s lferḥ, xas ɛyiɣ, mi d-kecmen ad sen-neḍsa. Anɛam, lɛeslama, mreḥba. Lehni lhan yid-i, nekk lhiɣ yid-sen. Nekk akked txeddamin ukud xeddmeɣ, ttekreɣ-d de bonne heure, jamais ṭṭseɣ Remḍan-agi, tufa-yi-d 6 daxel n wusu. Akka. Si lawan n ssḥur ma d-kkreɣ, ad prépariɣ akk imensi. Isewwa-yi mmi, ad theggiɣ kullec. Nekk ad ruḥeɣ uxeddim am tameddit. Yernu Malika toujours tesḥassef, teqqar-d sɛiɣ rebɛa yergazen, Allah ibarek, d arraw-is ur tesɛi ara taqcict. Xaṭi, Ɣilas-nni yessewway. Ihi, nekk ssawḍeɣ sslam d aḥmayan i Ɣilas. Ɣilas. Akka. Ɣilas Ɛeyyad, Ɣilas Ɛeyyad, mmi-s n Malika Meɛtub. Akkagi, ɛṭit ṣṣeḥḥa, axaṭer yettbadda daɣen. Yettɛawan-iyi di kullec, même di tḥanut, ad d-iqḍu, ad d-yekcem sselɛa. Di berra, wi yufan ad taf amɛiwen deg uxxam, akka a Tanina. Axaṭer, بصح c'est vrai que sɛiɣ trois filles. J'ai des jumelles. يبارك فيك. يبارك فيك. Les jumelles, sɛant 13 ans, wellah lɛaḍim, mazal ma mkrent i ccɣel. Ad tesɛideḍ, franchement. Ma sha Allah. Tɛawen timini tkuzint, tamecṭuḥt-nni, elle a 4 ans. Wallah. Isḥeḍ-as tislit. Xedmemt akka, xedmemt tislit. Awa, tiqcicin-nwen i tent-yesɛan, ur yesɛin ara taqcict, yesɛi ara. Ah oui. Akka, Malika. Inchallah, Malika. Ad tili gâtée. Ad tesɛu am yessi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer. Déjà, ma lḥerfa-agi kan ad s-tlemdeḍ, déjà, tagi ad d-tiniḍ ayen ikecmen, cwiṭ tekcem deg idammen-iw. Ṣṣfer, rriḥa tameqqrant, ad awḍeɣ tameddit ɛyiɣ. Ad ṭṭseɣ, ad s-iniɣ tura azekka ad steɛfuɣ, ur xeddmeɣ ara, nekk ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ akk ikelyan-iw, ur zmireɣ ara. Ṣṣbeḥ de bonne heure ad lliɣ. Qqareɣ-as ya Fettaḥ ya Rẓaq, ad lliɣ akk tiwwura, ad nitwayiɣ, ad seyyqeɣ, ad prépariɣ, ad ceɛleɣ apitran, ad irewwi, ad ixeddem, ad leḥqent txeddamin-iw, u ma sawaḍeɣ azul d aḥmayan, ala ǧil s yis-sent i d-wwḍeɣ ass-a. Afus d ufus. Ma tleḥqeḍ a Nna Malika, ad k-d-ini ad leḥqeɣ, ad leḥqeɣ, ayen i d-kan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ḥuddu ḥnu fell-am. Tesɛiḍ tixeddamin daɣen i yettbaddan ar ɣur-m daɣen, ttcebbiḥent-am daɣen, xeddment yid-i afus d ufus. Xaṭer d isem-im. Tixeddamin-nni d isem-im daɣen, ɣef ay xeddment, aḥuddu, aḥunnu fell-am. Di lfenn-agi neɣ deg uḥric-agi, d ayen ur yettfakkan ara. D ayen ur yettfakkan ara. Semmal ad tleḥḥuḍ, ad d-irnu ujdid, mi aqdim-nni toujours yettɣama. Yettɣama. Malika, ayen yelhan a Rafiq, daɣen, i wigad i ɣ-yettwalin, Malika ur teqqim ara kan deg uxxam, tettiki di temzikniyin nniḍen. D'ailleurs, di CSI, Malika teḥḍer, tessen tilawin i d-yusan si tmura lberrani. Usant-d à la Maison de la Culture. Fuq ad slimeɣ aṭas ɣef uqerruy-nsent Nabila Gumẓyan. Ṣaḥa lɛid-is. Ṣaḥa lɛid-is, lɛid n twacult-is. Qedceɣ yid-sen, sawalen-iyi-d l'ADDAS, qedceɣ yid-sen, qedceɣ akked le centre les aveugles de Buxalfa. Uma sawaḍeɣ i le directeur akked wid ixeddmen din i warrac-nni sslam d ameqqran. Zgiɣ ttruḥuɣ ar ɣur-sen. Allah yesmeḥ. Yeɛni Malika, win i d-iṣunin i tilifun, aql-ak win i d-isawlen, ad s-iniɣ anɛam yerbeḥ. D ayen i yelhan. Rebbi ḥanin u Karim d arẓaq. D ayen i yelhan. Aḥuddu, aḥunnu fell-am. Yeɛni s teɣzi n leɛmer-im. Xedmeɣ yid-sen, ḥemmlen-iyi, ḥemmleɣ-ten akk. Même la façon amek ad tesres les gâteaux-nni-ines, ad truḥ ɣer tḥanut-is, ilaq ad d-taɣeḍ. Mačči i tella kan. Moi, j'ai adoré, ad awiɣ l'adresse, la commande sɣur-ak. Directement, dossier anda. Yidi Bastos, avant d'arriver au deuxième portail. Bah, je prends l'adresse comme ça, je vais passer. J'ai trop aimé, vraiment. Jamila. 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 Akka-agi, d ayen yelhan. Ṣebḥeɣ-asen-d au milieu. Win i d-yeffɣen ad d-yerr ar ɣur. D ayen yelhan mliḥ, d ayen yelhan. Wwiɣ-ten-id yakk. D ayen yelhan, ula d nekkni daɣen, yaq daɣen awal n lḥeqq la t-id-nini, melmi s-nsawel dagi, tilivizyu n Lezzayer wis rebɛa, illa ɛmir i d-terriḍ, neɣ tenniḍ-d ur zmireɣ ara, neɣ tenniḍ-d ɛyiɣ, neɣ tɛeddiḍ, yeɛni, ṣṣeḥḥa tezmer. D ayen i nessaram. Melmi i d-tsawlem, bla lemzeyya, wa nruḥeɣ s tferriḥt tameqqrant, tikkelt nniḍen di lehna ad d-rejustreɣ, même tixeddamin-iw amek xeddment, amek qeddcent yid-i. Xtir-iyi-d yiwet tgaṭut, Sini Lḥusin, tḥemmleḍ baqlawa, yefka baqlawa neɣ tameqqrant? Lḥusin, ruḥ kan a Lḥusin. Xtir-iyi-d-tin, anta deg-sent ara? Lḥusin, neɣ Ɛmer. Baqlawa, anda llant baqlawa? Baqlawa, attan ar dagi. Kastini yesɛan attan ar dagi. Ḥemmleɣ ččarak, qerb-iyi, qerb-iyi Ɛmer, nekk ḥemmleɣ ččarak. Atan yefka-yak-d akk lxir, ssniwa. Atan Dda Muḥend Ucaɛban. Bismillah. Ṣaḥḥit. Ččarak. Ya xlaq. Ur ččarak wara. Wayen, ayen yelhan daɣen, Nna Malika, ula ma tettwaliḍ, déjà tiṭ tsett uqbel imi. Tecbeḥ, Allah ibarek, tezyen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kunwi. Obligé ma txedmeḍ, ilaq ad txedmeḍ seg wul-ik, ilaq ad tesferḥeḍ daɣen wid i d-irezzun ar ɣur-k, ad sen-txedmeḍ lḥaǧa yelhan. Ur tezmireḍ ara ad tewteḍ. Ur zmireɣ ara, Allah ɣaleb, akka ixleq Rebbi. Wellah ma zemreɣ. Tura nesteqsi. Xedmeɣ seg wul, ḥemmleɣ lxedma-w. Et je suis fière de mon travail. Tura nesteqsi Rafiq, nesteqsi Rafiq, yeɛni, ma huwa ccuɛur? Plaisir. Asma si ṣṣbeḥ qqareɣ-as melmi ara d-ɛerḍeɣ tura nekk taḥlawat-agi. Kečč i ɛerḍ teččiḍ ara d-iniḍ. Nekkini ad t-awiɣ akk nekkini. Ad t-awiɣ yak. Ifuk-itt, izwar-iyi. Si weḥd-s, xaṭi, s teɣzi leɛmer-im a Nna Malika, yeɛni d ayen leqdic igerrzen mliḥ i txeddmeḍ. U d wigi d lferḥ daɣen. Nekkni ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ lɛid, lɛid tamecṭuḥt-a, beaucoup plus. Lɛid lḥelawat. Mu twalaḍ ara lḥelawat, Ma ur twalaḍ ara sniwa-nni ifenǧalen. Tcebbḥeḍ akk ṭṭabla-nni, ifenǧalen, lqahwa d uyefki, lgaṭu, bla ma nettu lesfenǧ, timsemment. Des fois rnuɣ-d ula d timcewwect ṣṣbeḥ-nni, iḥemmel-itt wergaz-iw. U txeddem yiwet temcewwect a Rafiq, ha? Ilaq ad Yennayer i d-iteddun, ncallah. Ah, franchement. Am iḥrez Rebbi tazmert. Voilà, on va demander la recette à Zedika. Nruḥ ɣur-s directement, Nina. Xas, bon, nekkini ur ssineɣ ara mliḥ, ha? Arwaḥem-d ar ɣur-i, ur ssineɣ. Ur ssineɣ ara mliḥ, bṣaḥ ḥsiɣ belli kaki, ayagi d-udder tura timcewwect akka. Ḥsiɣ belli xas tefka-yam-d la recette. Xas tfilmiḍ-tt-id, ur teffeɣ ara. Afus, afus weḥd-s. Timcewwect-agi ḥsiɣ belli xeddmeɣ-tt, meɛna nekk xeddmeɣ-tt à ma façon, teffeɣ-iyi-d ccuf akkagi bien, mais ḥemmleɣ toujours. Mi lhan tɛellem, ɛendek. Voilà, voilà. Maqli, qli. Parce qu'il y a toujours zdat akkagi, parce qu'il y a tout sur internet tura. Il y a tout, lhar dak tt-id-awiɣ. La prochaine fois, d-awiɣ di Yennayer neɣ di lɛid nniḍen, ma nedra. Tulawin kul ṣṣbeḥ kul ṣṣbeḥ bsaci. Imi kan. Kul ṣṣbeḥ bṣenɛa Lḥusin, ha? Nekkni ṣṣbeḥ bsaci, kul ass bsaci. Nekkni d iqeṭṭun. Malika, yeɛni tanemmirt-im. Wallah, ma yezmer ad iɛeddi lɛid akkagi, bla Malika. Bla ma tella Malika Meɛṭub, teɣzi leɛmer-im, am d-ǧǧeɣ ahat tagnit, ad tesrebḥeḍ lɛid-im. Nekk ad s-iniɣ i ɣilas-im, yaxi. I rebɛa ad ten-iḥudd Rebbi. Yesselmek, iḥrez-ik. I rebɛa s teɣzi leɛmur-nsent, am netta, ula d argaz-im daɣen ur t-zeggleɣ ara, lameɛna ɣilas-im i ḥsiɣ belli ad tkecmeḍ s axxam, ad tafeḍ isewwam lqut. Chapeau a ɣilas. Am d-ǧǧeɣ awal taggara. Am d-ǧǧeɣ awal taggara, Nna Malika. Sslam-iw akk ameqqran n lɛid, ad srebḥeɣ akk tamezwarut i wergaz-iw. Ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. D warraw-iw, d ɣilas-iw, d mmi-s n gma Mayas. Aḥuddu aḥunnu. Ad s-iniɣ akk ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid i weltma d warraw-is Ɛelǧiya, Ḥuriya izedɣen dagi, Bni Messus d warraw-is, ik Dadda Muḥend d Dadda Ɛebderreḥman yellan di Buzerriɛa, ad s-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen, teɣzi n leɛmer-nwen, i ɛemti d warraw-is akk di Lḥerrac, d weltma Ɛelǧiya d warraw-is, yelli-s Nawal d warraw-is, bla ma ttuɣ tixeddamin-iw. Kul ta s yisem-is, Taseɛdit, Irmuli, Lmeɛatqa, naɛam? Naɛam, ma tettuḍ terwi. Jamais tettuḍ tidak akk i d ṣṣeḥ. Tin imecṭuḥen am yelli, tin imeqqren am weltma. Sɛiɣ-tent di tlata, snat n Micli, Linda Uqasi akk d twacult-is. Tella daɣen tayeḍ Lila, akk d twacult-is d yemma-s taɛzizt. Taseɛdit Urmuli, Lmeɛatqa. Nettat chef d'orchestre, ma ulac yid nettat. Bla ddṛwa. Bla ma tettu tawacult. Ad sserbeḥeɣ. Nettat tawacult a Malika. Ad sserbeḥeɣ, ad sserbeḥeɣ lɛid i sin, nettat d yemma-s taɛzizt. Bla ma ttuɣ ṣḥab Lmeɛatqa, akken ma llan, kul yiwen s yisem-is. Sslam. Ah, oui. Nečča-d ṭṭɛam d iyuzaḍ ar ɣur-sen. Taweḍ-as sslam ur tettu ara. Ur ten-tettu ara. Ṣaḥa lɛid-nwen i taddart n Buḥemdun. L'association-nsen, Tafsut, Tafsut Buḥemdun, ɣef uqerruy-nsen, Monsieur Cebli Racid d tmeṭṭut-is d warraw-is. Ad sen-iniɣ akk lɛid tamerbuḥt. Bla ma ttuɣ yelli-s ɛemti di Fransa, akk xwali. Akk yakk wid i iḥemmlen. Akken ma llan wid i d-irezzun akk ar ɣur-i, am win ssneɣ, am win ur ssineɣ ara, am win iḥemmlen, am win ikerhen. Ad sen-iniɣ akk lɛid tamerzuqt. Uma yella win yettu ad s-isemmeḥ. Ma win yettu ad s-isemmeḥ. Tanemmirt a Malika, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i teɣzi n leɛmer-nwen. D wid nniḍen, ncallah. Ncallah a Rebbi. Ncallah, am d-iqqen Rebbi arraw-im d ifusen, ncallah. Ajmaɛin akk lwaḥid. Nessaram, ncallah, afud igerrzen, am yefka Rebbi. Ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah, a Malika. Allah yesselmek. Wigi yakk i d-tudreḍ, nekkini wigi yakk i d-tudreḍ, ad sen-buddeɣ taɣect-agi tis snat n Tanina. Tanina textar-aɣ-id daɣen yiwet taɣect tis snat. Dima. A yemma slilu slilu. Tagi ad tt-hduɣ, ad tt-hduɣ i kra i tyemmatin, bien sûr, ara izewǧen i dderya-nsent, wa ad tt-hduɣ daɣen tikit i les couples ara izewǧen anebdu-agi, ncallah. Ṣafi, ṣafi theggiḍ. À l'avance. Theggiḍ i unebdu. Ncallah, mazal ajdid deffir lɛid-agi, un autre titre, un beau titre ad yeffeɣ. Ncallah, ad nsel ihi, a yemma. Ncallah. Ncallah, atan ihi ṭṭef-ik ma. Ncallah, bien sûr, Malika. Ah oui, bien sûr, avec plaisir. Ncallah, ad yesqu Rebbi, ncallah, neqqar lfuruḥ. Ncallah, ad nsemlil s lfuruḥ. Ncallah. Taɣect n Tanina, a yemma slilew slilew, i lxaṭer-nwen. Faṭima, Slilew, Slilew, d tizlit i d-nesla sɣur Tanina, u ara nbudd irkelli wigad i d aɣ-d-yettwalin lawan-agi. Dɣa ad tt-tbudd Karima Citi si Friḥa, tenna-k ad tt-buddeɣ i yimawlan-iw ɛzizen, bla ma tettu gma-s Remḍan akked tmeṭṭut-is, irkelli n twacult-ines, am wakken ara tt-ibudd daɣen-nni Yasin Muḥendi, twacult-is, imawlan-is akked weltma-s yettidiren di Fransa, mebla ma yettu gma-s Ḥamid akked twacult Lmuḥendi. Akka mazal nettkemmil yid-wen. Ula d netta d anaẓur am kenwi. Akka i lɛid tamerbuḥt i Izzayriyen s umata. Mazal inebgawen ad d-ttasen, Allah ibarek. Mazal ass-agi d ass n lfuruḥ. Ad sreḥbeɣ s tnebgit-nneɣ n lḥerma daɣen i ɣ-d-icebḥen le plateau-yagi, ad d-iniɣ, s décor-agi icebḥen mliḥ mliḥ. Liza Ḥaǧi, srid si Royaume Event. Akkagi, azul, merḥba yes-m, lɛid taseɛdit. Tanemmirt ɣef yakk ayen i tqedceḍ di le décor-agi n wass-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wen-d-iniɣ ṣaḥḥit ɣef leɛraḍ-agi i ɣ-txedmem. D-iniɣ daɣen ṣaḥḥa lɛid-nwen i kunwi, inebgawen-agi yakk yellan dagi, wigad aɣ-d-yettwalin ukkel. Akka i d-iɛeǧben mliḥ nekkini, a Liza, d tilemẓit, mačči weḥd-m kan, axaṭer tella ar ɣur-m weltma-m, ha? Yella daɣen baba-twen, nessaram-as teɣzi n leɛmer, fell-as i tsendem, ha? Tekriyim-d neɣ tkecmem yiwen uḥric yesɛan azal d ameqqran, justement, la décoration. Aplaṭu-agi ternam-as nnefs akin ar, ɣas walma Ǧuher Ɛerruǧ, ɛṭit ṣṣeḥḥa, tuzzel aṭas akka, akka ken-id-tessewjed, ɛṭit ṣṣeḥḥa. Ǧuher Ɛerruǧ, kun ad tekki d la course-nni n 100 mètres, ad tt-tawi d tamezwarut. Wallah lɛaḍim ar d-tekcem d tamezwarut, ɛṭit ṣṣeḥḥa, aḥuddu, aḥunnu fell-am. Liza, amek i tebdamt akk leqdic-agi? Zemreɣ ad d-iniɣ d aqdic, normalement, ma twaliḍ ad s-tiniḍ d irgazen ad t-ixedmen, ha? Axaṭer yesɛa leɛtab, yesɛa tazzla, yesɛa. Liza, ḥku-yaɣ ciṭuḥ. Nekkenti, nekkini akked weltma, déjà nesɛa l'atelier, nxeddem la décoration florale, ayen yernan les trousseaux de la mariée, ṭṭbuq, les plateaux et tout. Mbeɛd, par la suite, nexdem la décoration événementielle, mačči weḥd-nteɣ, nxeddem akked baba, xuya tura atan iruḥ ɣer Fransa. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Familial, hein? Familial. Voilà. Seg ass neɣ lɛid tamerbuḥt. Donc, nxeddem en famille, akken i nxeddem ukli. Yelha mliḥ, kunwi tenniḍ-d belli tebdam s la décoration florale, hein? Nxeddem la décoration florale. Les fleurs-agi nettwali d kunwi i ten-ixedmen? Nxeddem, yella wacu nxeddem nekkni, les créations yukli-nneɣ. On essaie d'avoir notre touche. Bac akken ad d-nban gar akk widak yellan. D ayen yellan aṭas, axaṭer tura aṭas n tzeɣwa i lfuruḥ, i nettaf belli ad tafeḍ ulac acu tesɛa, ad isolliciti kan une entreprise neɣ start-up, ad d-nini, i iqeddcen i leqdic-agi, yeɛni mačči d ayen iweɛren i wen-d-yusan, a Liza? Si. Tura d ayen yesehlen. Xaṭer ḥṣiɣ belli aḥric-agi yewɛer cwiya. Ṣṣeḥ, yewɛer s waṭas. Yewɛer cwiya, waṭas i yellan daɣen i ixeddmen. Donc, c'est un défi. Amek ara tferḍeḍ iman-ik keččini, ad tesɛuḍ une touche personnelle, temxalaf ɣef wiyaḍ. D acu nniɣ, i d le défi-nneɣ, en fait, on essaye toujours d'avoir notre touche. Toujours nxeddem les créations tijdidin, s wacu ara d-nban, s wacu ur nettemcabi ara widak yellan. Daɣen, nettessi daɣen ayen akk ay iɛeǧben lɛibad. Ayen ay iɛeǧben win i yebɣan daɣen, neɣ le client, neɣ le... Ini-d a Liza, ur ẓriɣ ara est-ce que teɣramt ɣef annect-agi, parce que xaṭer i wakken ad d-tekriḍ daɣen i takebbanit, ilaq-as un marché, ilaq-as un marketing, surtout familial, d ayen i yelhan, twalaḍ, baba-m, gma-m, kunemti tis snat, ar d izi n wass-a, tessawḍemt ar wayen akk i tebɣamt, neɣ aḥric-agi mazal abrid ɣezzif, axaṭer timmal ttilint-d leḥwayeǧ timaynutin, ilaq la mise à jour i ccɣel-agi, akka a Liza? Même d-iniɣ, tikli nelḥa deg-s, akka deg wayen yelhan, mais mazal ar zdat, ncallah, nessaram toujours ad nili, madam tedduklemt, madam yella lebɣi, ulac ayen ad d-yasen yewɛer. Ncallah ad ken-nẓer di les projets ugar wigad-agi, ncallah. Ajdid ɛeǧbent-iyi-d, axaṭer ddant-d akked baba-tsent, anda i ddant baba-tsent yella. Ḥṣiɣ ababat i ddunit, d netta i d tigejdit ɣef ayeg ad tsenned teqcict. Ha? Oui. Ta tsenned ɣef urgaz-is, ta tsenned ɣef... Mais ma twaliḍ baba-s, xas akken ma meqqer, xas anda, mi twala akkagi, nniɣ-as tura wagi d-yeddan, ma d axeddam ar ɣur-sent, neɣ yettazzal sya u sya, imi ssneɣ tenna-d d baba, nniɣ-as aḥuddu, aḥunnu. Akka Tanina. Ma d afḍa ka des parents, des Surtout tiqcicin sɛant lḥaǧa, iɛawen-itent. Voilà, surtout, voilà, tiqcicin surtout. Ad sent-iṭṭef afus. Oui. Ha? Si tazwara, déjà, c'est la réussite. Oui. Annect-agi daɣen yeɛǧeb aṭas les familles, mumi nxeddem akka timeɣriwin, ma ɣ-d-walin akka d la famille, Ccɣel, ttasen-d akka, s laman, s laman, confiance. Confiance. Xaṭer tura même deg ixxamen daɣen xeddmen les décors, mačči kan ma Exactement. Tafeḍ yiwen yesɛa lḥara, d afrag. Nekk ur zmireɣ ara qima zeɛma ad leḥwayeǧ akkagi, la décoration, ilaq ad nekkes, ilaq ad beddleɣ, parce que ça change même l'atmosphère, même tḥusseḍ. Tanina, zgelli tewwiḍ ad tawiḍ nnimeru n Malika Meɛṭub i lgaṭu. Awi nnimeru-nsent. Am ttbeddilent ddikur de temps en temps. Soit le salon, soit des bibelots, soit tout, tout. Surtout ma tḥemmleḍ ccɣel-agi. Ah oui. Akka, Ɛmer, imi d-nekcem, nekk kid nekcem-d lwaḥid uqbel ukan nebdu. Nekk parce que walaɣ ara le décor-agi. Kecmeɣ-d uqbel kan akka ara nebdu ajeǧǧig. Imi t-walaɣ nniɣ-as vraiment c'est un plaisir. Yeɛni yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛni mačči d anect-agi i ɣ-yettaǧǧan ara nkemmel ar zdat. Ma ifat ad yeɛǧeb akkagi i lɣaci, xas akken yesɛa leɛtab, yesɛa ttɛeyyiḍ et tout. D tabɣest. Mais ma ifat, exactement. Ma ifat ad yeɛǧeb akkagi, win am umi ara txedmeḍ la décoration, d win i ɣ-yettaǧǧan ad nernu. Mais aṭas les commandes i yettilin? Deg unebdu surtout, nettisɛu aṭas timeɣriwin. Ajdid teḥṣiḍ xaṭer deg unebdu, i tudrin i llant tmeɣriwin. Umbeɛd deg unebdu, deg ubraḥ, ad tafeḍ deg ubraḥ, i tmazirt. Ẓriɣ meɛna les décors xeddmen di tmeɣriwin n tudrin. Ẓriɣ, wellah, ẓriɣ ma yella tḥeḍreḍ akkagi tmeɣriwin n tudrin, ẓriɣ xeddmen un décor. Twalaḍ, à l'étranger, amek xeddmen akkagi dans des jardins, tout ça. Ma ulac maḍi, tafeḍ dans des chapiteaux. Ad tafeḍ tamazirt, ur teswa ara yakk. Tameddit-nni ad tafeḍ d ayen nniḍen. En plus, des trucs simples, hein. Top, oui, c'est magnifique. Déjà, nekkni nesɛa la nature-nneɣ tecbeḥ, tecbeḥ, Allah ibarek, dɣa surtout nesɛa lḥara tameqqrant aussi, yesɛa Tanina, ma tesɛiḍ une terrasse, am teqqar, yeɛni spécialisée. Décorer les terrasses. Avec plaisir. I txedmeḍ? Am xedmeɣ. Merci. Mačči acu tura? Am texdem. Eh, dayen. De toute façon, la facturation i umi ḥusen d kečč. D kečč. Leḥsabat. Leḥsabat. Donc, tewwi les gâteaux, les décors, donc ad qqimen iḍebbayen, ad ternu dɣa dayen. Akka i tɛeddi déjà tajmilt tameqqrant i terbaɛt At Ṣedqa, iḍebbalen n At Ṣedqa. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ɛǧben-kem daɣen? At Reggan. At Reggan, tamurt-iw, nesɛa sin ṭṭbul. Sin kan ṭṭbul, sin. Anta d tamurt-im a Tanina, ma ulac aɣilif? Tamurt? Makuda. Makuda, Makuda. Mxalafent axaṭer ṭṭbel yemxalaf. Yemxalaf, ih. Ad truḥeḍ tura la région Bergaziw, sɛan. Anta la région? Mikla. Meqleɛ. Mačči kif kif, sɛan ṭṭbel. Taɛebbasit. Voilà. Sin ṭṭbul, sin lɣiḍa. Voilà. Mi wagi acu kan zzyada flana. Abendayer. D abendayer. Yefka-yas ṛṛuḥ daɣen. Oui. A Tanina, taɣect-agi i ɣ-d-tecniḍ, a yemma Slilu, akka-agi. A yemma Slilu. Rju kan, tagi txedmeḍ-as déjà le clip, izyen mliḥ. I wagi, justement, nekkini bɣiɣ lukan i t-id-txedmeḍ deg iḍebbalen. Voilà. Mazal, mazal des projets, inchallah. Rythme-ines yedda mliḥ akked rythme. D'ailleurs, même l'arrangement, il a l'arrangement, il a ṭṭbel, il a zzerna. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ahat, Eliza, asirem-nwen, ad nuɣal dima ar ɣur-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk ɣef le décor-agi i txedmem, dima Royaume Event i Tizi Uzzu, tanemmirt-nkent. Win yebɣan ad kent-id-ikuntakti. Tesɛam une page sur Facebook. Axaṭer tura kullec s les réseaux sociaux, kullec s l'internet. Tesɛam une page spéciale? Nesɛa une page officielle Royaume Events. Page Facebook, nesɛa page Instagram daɣen Royaume Events. Très bien, tettarramt-d tiɣri, yal win yebɣan, axaṭer Tizi Uzzu tasamt-d armi d dagi ar tmanaɣt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ur d-nnint ara xaṭi. Textarem daɣen akka ad nebḍu yakk tagnit-agi n lferḥ, tagnit-agi tasaɛdit. Lwaḥi. Ajeǧǧig-a ma ahat, nekk ad ruḥeɣ, axaṭer Ɛmer yettimiti les voix. Exactement. Icennu, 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 yerna. Bɣiɣ kan ad yi-d-imitiḍ Tanina. Ur tezmireḍ ara. Tuɛer ciṭuḥ. Mazal zemreɣ. Aql-i ad tṛumeɣ akka, mi tebda yeɣna, nekkini ad ttnuṭiɣ. Non, c'est une très belle voix quand même. Et d acu i icebḥen daɣen di Tninna, ma tcennu, ad tesyeḍ i teqbaylit, tesɛa ṛṛuḥ ma tcennu. Surtout les dernières chansons i texdem, tigi, le style-agi gura lxalat et tout, tigi n lfuruḥ et tout. Donc, ṛṛuḥ-nni yella. Yak d ciṭuḥ lweqt, fek-aɣ-id ciṭuḥ akka kan baɣ d-imitiḍ, neɣ akka-agi ad d-swayes. Acu ad d-iniɣ tura nekkini, nekkini. Kem ad tneɛqel. Ah, xaṭer nekkini weḥd-i nekkini, ur sɛiɣ aniwa. Akken s-ihwa i baba, atan yedda-d yid-i, akken s-ihwa i d-yini. Acu d Dda Ḥamid? Akken nniɣ-ak, ttaɣ awal. Ilaq ad tɣimiḍ tranquille, neɣ ma ulac ur k-id-ttawiɣ ara ɣer tilivizyu sya ɣer zdat. Aql-i qqimeɣ tranquille, aql-i ttmuquleɣ kan tagaṭut-ina, d aya. Nniɣ-ak, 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 qebret wagi ur s-ttaǧǧa ara ad ihḍer. Wagi ad k-ibaṣin. Ah, atan tura. D acu nekkini ma tebɣam ad wen-d-sɛeddiɣ weltma daɣen, nesɛa weltma daɣen. Tura, sɛeddi-aɣ-d weltma, allô. Bon, azul akk fell-awen. Azul. Bon, ula d nekkini sɛiɣ une très belle voix. Mačči d tinna akka i yesɛan la voix, donc ula d nekk sɛiɣ la voix. Acu ad d-tɣenniḍ ihi mi tesɛiḍ une belle voix? Ad ɣenniɣ kan ciṭuḥ, c'est parce que sɛiɣ aṭas n lweqt. Ah, akka. Ah, kan, serreḥ kan. Ay imawlan-iw ɛzizen, ay ucbiḥen n wudmawen, iṛebban ttṛebga igerrzen, a Ṛebbi ḥareb fell-asen. Ad iḥrez Ṛebbi yakk imawlan, ad iḥrez Ṛebbi imawlan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni di lfuruḥ akkagi a Jeǧǧig, ulac am umlili tasa d wi turew, ulac am twacult yedduklen, ulac am tegmat, ulac am leḥmala, ulac am twacult yeṭṭfen. Le fait, on est que des passagers sur terre. Ulac wi idumen i wayeḍ, yesɛed kif ɛla xir. Targit, ddunit targit. Akken i k-d-nniɣ zgelli, nekk ncallah ad nettemlil kan deg lfuruḥ. Amin, ncallah, ncallah, dɣa, ncallah, iɣimi yid-wen am tamemt inebgawen-nneɣ. Jeǧǧiga dayen, Jeǧǧiga teqqim, yeɛjeb-as lḥal. Ad ken-iḥrez Ṛebbi. Ussan yelhan, ttufarasen. Ttufarasen, ttufarasen, yeɛni, d tidet, akkagi, nessaram. Lḥusin ad yezwir, Lḥusin? Akkagi ad yezwir Lḥusin, mken iqḍeɛ-aɣ-id lweqt, a Lḥus, ad nezwir. S lmawlid kan. Top chrono. Aha, top, top. Srebḥ ɛlay i twacult-iw akk, yemma, baba, tameṭṭut-iw, arraw-iw, yessetma, la famille-inu, Warab. Taddart-iw, At Sɛada, xwali, iḍulan-nneɣ yellan di Ccerfa, yal yiwen s yisem-is, inaẓuren-nneɣ, anda ma bɣun ilin, iɣriben-nneɣ, imuḍan ad sen-d-yefk Rebbi ccfa, ṣaḥa lɛid-nsen akkit, imejjayen daɣen, akken ad sen-nini daɣen, aḥuddu aḥennu fell-awen yettadden, ok. Yakk ma yella win i ttuɣ ay isemmeḥ, leḥbab-iw en général, Izzayriyen s umata, anda ma bɣun ilin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s teɣzi ɛemmi-k, uqbel ad ruḥeɣ ɣer Liza, nekk ad d-iniɣ ayen nniḍen. Ajeǧǧig, sarem lɛid-im. Twalaḍ tura? Mačči ur ntettu ara. Nekkni d ḥṣab nettaɣ-itent. Justement, tugad ad tettum. Nekkni nettaɣ-itent dima i les émissions. Ad d-inin medden akk selmen, nekkni xaṭi. Ajeǧǧig, selmed, budd lɛid. Ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad s-nefk qbel i Liza. Ruḥ kemmini bac ur tettuḍ ara. Akka, ula d nekkini ad iniɣ ad buddeɣ tagnit-agi n lferḥ n lɛid tamecṭuḥt i yimawlan-iw, yemma akked baba, atmaten-iw, Anis, Islam, bla ma ttuɣ weltma Milisa, bla ma ttuɣ argaz-iw, yessi Sufya, akked Maria, umi qqareɣ lɛid taseɛdit tamerbuḥt a yessi, tawacult n urgaz-iw, imɣaren-iw, tilewsatin-iw, gma, akked ulus-iw i yellan di tmurt n lɣerba. Ssarameɣ-asen ad uɣalen di sser d liser, mebla ma ttuɣ irkelli xwali, xwalti, tiɛmumin-iw, mebla ma ttuɣ tawacult n Ḥamidi di Bab Lwad, akked Dahbiya Lutmani di Buɣni, d nettat i d-iselsen s tqendurt-agi. Ad s-iniɣ i Dahbiya tanemmirt-im d tameqqrant. Wigad merra i yebɣan ahat ad ẓren d acu txeddem Dahbiya, zemren ad ɣ-d-awin ama ad ɣ-d-arun ama ad ɣ-ttawin ɣer Facebook, tilivizyu tis rebɛa s tmaziɣt, nekkni ad d-afen irkelli ansayen d wayen nniḍen. Dɣa Dahbiya, nekk ad srebḥeɣ lɛid irkelli i twacult-iw, i warraw-iw d wigad irkelli i tt-iḥemmlen, wigad i d-nettu ad aɣ-semḥen. Ad nettemlilit ncallah di tegnatin nniḍen. Twalaḍ tura ayɣer i m-d-fkiɣ, twalaḍ ayɣer i m-d-fkiɣ, mazal ur d-nfuk ara ajeǧǧig. Fkiɣ-am-d ad tbuddeḍ lɛid-im bac ur nettzeggil ara. Liza, aha, a weltma. Donc, nekkini ad srebḥeɣ lɛid i yimawlan-iw, baba, yemma, atmaten-iw, weltma, argaz-is, arraw-is, xuya akked tmeṭṭut-is yellan di lɣerba. Ad rnuɣ tiɛmumtin-iw, ɛmumi, xwali, tawacult-iw meqqret mliḥ, leḥbab-nneɣ, widak akk akked i nxeddem, ad wen-srebḥeɣ lɛid i kunwi. Tanemmirt. Tanemmirt-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, u ad ɛiwdeɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt s tussda, ama i kemmini, ama i weltma-m, baba-m d xuya-m daɣen, ɣef yakk le décor-agi acebḥan i ɣ-d-tewwim, tanemmirt-nkent, yeɛni, aḥuddu, aḥunnu, ar zdat. Ur tedwirt ara akk ar deffir. Akkagi, Ɛmer. Zwir di ttxil. Taɣiwant n Iɛeṭṭafen, daɣen. Amek, Iɛeṭṭafen? Dayen tura. Iɛedda-d fell-ak, iɛedda-d fell-ak lkar, ur ttuɣal ara. Alors, akken ad safḥeɣ lɛid i yemma d tamezwarut. Sinaɣ ṣaḥa lɛid-im, baba, atmaten-iw, tiwin-nsen, arraw-nsen, yeɛmumi, xwalti, taddart-iw, At Ɛemrus, Ililten, la région, Iferḥunen, igad akk ɣ-iḥemmlen, igad akk ɣ-ittilin. Bla ma ttuɣ Lwennas Ǧudi d aɣ-d-yewwin ass-agi, sinaɣ ṣaḥa lɛid-ik. Tanemmirt-nwen, nessaram ad d-nemlil di ttiɛadat nniḍen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt i kunwi ɣef leqdic akk i txeddmem. Di yal tikkelt, aql-iken-id toujours di ttiɛad, aql-iken-id au top. Tanemmirt tameqqrant. Akkagi, Taninna. Taninna. Terra-d lsufel, meqqret. Terbeḥ lɛid. Xaṭi, nekkini, s ttawil, s ttawil kan, mačči akka, parce que ur ttfakkaɣ ara, neɣ ulac. Xaṭi, ilaq ad ten-id-tfakkeḍ. Ini-d kan, top, ad bduɣ. Ruḥ, top, yalla. Donc, ad srebḥeɣ lɛid pour ma petite famille, argaz-iw, yessi, Mélina, Mélissa et Ḥasiya. Sans oublier ma grande famille, imawlan-iw, la famille Belkacem, amecṭuḥ ameqqran, ur ttadreɣ ara ismawen, sinon ad ten-iɣiḍ lḥal, parce que aṭas i yellan, c'est une grande famille, donc, u ad rnuɣ ad srebḥeɣ lɛid-nsen i les fans-inu, mon grand public, sinon ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ur tettuɣ ara daɣen ma meilleure, Rima Bayazit, nettat i d-iselsen le caftan royal-agi-ni, la di boutique Bayazit, Tizi Ouzou, mais la teḥwaǧeḍ, yiwwas, l'adresse, y a pas de problème. Merci beaucoup. Voilà, u nserbeḥ lɛid-nwen i kunwi, wigi yellan akk dagi akk, voilà. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tasaɛdit tamerbaḥt. Yaxi argaz-im ur tettuḍ ara, ur tettuḍ ara? Argaz-iw daɣen, bien sûr, ur tettuɣ ara. Ur tettuḍ ara? Bah oui. Ur sliɣ ara, nekk la. Argaz-iw d netta ṣṣeḥ, c'est mon bras droit, d dagi, voilà, sinon, anɛam. Bac ur tettuḍ ara. Aha, xaṭi. Uked-d fell-as. Ad sɛawdeɣ, sinon, ad srebḥeɣ lɛid-is i urgaz-iw, bien sûr. Mon bras droit. Akk wid iḥemmlen Tanina, nekk, c'est nnuba-ik, a Rafiq. Nekk ḥṣiɣ, nekk dima ttaɛraqeɣ, ṣafi ur ḥemmleɣ ara akk aserbeḥ-agi. Nekk ad srebḥeɣ lɛid yakk wid i iḥemmlen Rafiq Tudaft. Tameṭṭut-iw d warraw-iw, Mayar, Luǧayn akked Muḥemmed Ḥusam. Ad srebḥeɣ lɛid yakk tawacult n Tudaft, tawacult n Lixellufi, anda ma llan, aytma, yessetma, d-ddreɣ kan gma i lɣerba, ncallah ad yuɣal bxir wa ɛla xir. Lwennas, atan i lebḥer akkin, yeɛni ncallah ad yuɣal bxir wa ɛla xir. Ṣaḥa lɛid yakk imuḍan anda ma llan, yakk lumma tineslemt, lɛid tasaɛdit tamerbuḥt ad d-iglun lxir d lehna, ama ahat iqḍeɛ-aɣ-id lweqt, ad d-tfakeḍ, umbeɛd ad d-fakeɣ yis-sen tura nekkini. Neɣ ad nfak yis-sen. Ad nekfu yis-sen? Ihi, ad nesnimer mliḥ, mliḥ, mliḥ tarbaɛt tatiqanit HD2, tanemmirt-nsen, chapeau, ɣef wayen akk i xedmen akka ad d-iffeɣ leqdic-agi. Tanemmirt i Suhila Muḥendi d Timullat, Ḥasiba Buɛli daɣen, tanemmirt-nsen. Ṣaḥa lɛid-nsent, ṣaḥa lɛid n twaculin-nsent, axaṭer daɣen ula d nutni qeddcent akka ad d-yili leqdic-agi. Ɛimad Raḥmun akked twacult-is, Riyad Baza akked twacult-is, Racda Buriǧ akked twacult-is, Murad Yaṭagan akked twacult-is, Nawal Ṭwileb akked twacult-is, daɣen Ḥabiba Wali akked twacult-is, tin i d-illan daɣen ɣef uqerru n yakk leqdic-agi, Ǧuher Ɛerruǧ, ad d-iniɣ 11 yyam ayagi, nettat, ali, tṣubb yemma-s terwa lfrit omelette i Remḍan. Donc, ad s-iniɣ i yemma-s, s teɣzi n leɛmer-im, a Ḥedda Ḥunnu, lɛid tasaɛdit. Ǧuher Ɛerruǧ, ssarameɣ-am afud igerrzen. Tanemmirt-im ɣef akk ayen i d-txedmeḍ ɣef leqdic-agi icebḥen mliḥ, mliḥ. Tanemmirt yakk i kunwi, i kunemti d-iqqimen yid-neɣ. Ṣaḥa lɛid d twacult n yakk n TV4, ɣef uqerru-nsen anemhal-nneɣ Qasem Baḥmani, ur ten-nettu ara. Akkagi, ahat s wayagi ad naweḍ. Wigad i d-ibanen, wigad ur d-nban ara, wigad i yellan kul yiwen s yisem-is. Kul yiwen s yisem-is. Nessaram-awen, nusa-d nexfif fell-awen, nesɛedda-t tignatin igerrzen. Ad nettemlili di tedwilin nniḍen, ncallah, ad yezdi Rebbi lfuruḥ-nwen. Wigad i mazal ur ruḥen ara ɣer twaculin-nsen, ɣer lehl-nsen, ɣer wayla-nsen, ruḥet, lxir ur ifut. Ulac am asmi ara tdukkel tasa d way turew. Lɛid-nwen tasaɛdit tamerbuḥt, ar timlilit. Akkagi, tanemmirt daɣen i terbaɛt iḍebbalen, At Ṣedqa, dɣa d nutni i d-ildin ass n lferḥ-agi, d nutni daɣen iwumi ad nefk asawaḍ akka ad ɣ-t-id-faken s ccna akked ṭṭbel amaziɣ. Ṣaḥit. Tanemmirt.